Tere ilusat kevadpäeva, lugupeetud külalised, Riigikogu liikmed ja Riigikogu keskkonnakomisjoni ning Eesti Metsa ja Puidutööstuse Liidu seminarile kogunenud külalised. Mul on hea meel juhatada sisse esimene ühine seminar, mis toimub Riigikogu ruumides ja selleks ma annaksin kõigepealt sõna keskkonnaministrile Keit Pentus-Rosimannusele. Tere, ilusat hommikut, austatud Riigikogu komisjoni esimees, Riigikogu liikmed, head puidusõbrad. Ma alustaks täna hoopis vast sealt, kus tihti lõpetatakse, et ma kõigepealt tahan tänada ja tunnustada Eesti Metsa ja Puidutööstuse Liitu selle töö eest, mis te olete teinud ühest küljest, et aidata murda neid müüte, mis metsa ja puiduga tihti seonduvad, aga teisest küljest ka selle eest, kuidas te olete kõige parimas mõttes harinud inimesi metsanduse, puidu ja ka selle kasutamise osas. Ma arvan, et kõik need, kes teie üritusel käinud on, teavad väga hästi, millest ma räägin. Ja tegelikult ka see tänane seminar oma küll üsna tõsiste, aga sisuliste ja väga oluliste teemapüstitustega on üks nendest järjekordsetest näidetest, kuidas tõepoolest läbi kõige paremate praktikate ja ka kõige värskema info jagamise võiks muuta meie metsa- ja puidutööstust ikka järjest edukamaks ja moodsamaks ja ka ühiskonnas järjest rohkem sellist poolehoidu leidvamaks. Me oleme Eestis üldiselt järjest rohkem harjunud mõtlema kuidagi majanduse keeles. Ja eks see on üks selline igati loomulik asi, et läbi majanduse me inimesed ennast teostavad. Tänu majandusele on meil üldse võimalik hoida seda oma ühiskonda toimimas selliselt, et ka need inimesed, kes parasjagu mingil põhjusel on tööturult eemal, ennast kaitstult tunneksid. Ilma majanduseta, olgem ausad, ei oleks täna ametisse astuval valitsusel ka kuidagi võimalik rääkida ei lastetoetuste reformi jätkust ega pensionite kasvust, nii et see on midagi, mis on täiesti loomulikku, et me kaunis majanduskesksed oleme. Aga siis tuleb alati see aga. Et kui me majandusest räägime, siis kas ja kuidas üldse selline keskkonnasääst, keskkonna hoidmine ja järjest tempokam majandusareng omavahel kokku sobivad ja kas meil on üldse võimalust sellise intensiivsusega, nagu me seda tahaksime, oma majandust arendada nii, et meil ikkagi ka 50 või 100 või 150 aasta pärast oleks siin Eestis konkurentsieeliseks mitte ainult selline väga ladusalt toimiv majanduskeskkond, majandussüsteem, vaid selleks sama tugevaks konkurentsieeliseks oleks ikka meie hoitud ja puhas loodus. See küsimus tuleb alati ja mina olen täiesti veendunud, et meil kindlasti on võimalus nendest kahest asjast koos rääkida. Ja kui me suudame tõepoolest jälgida, et meie majandust arendades suhtutakse loodusvarasse, nii nagu igasse muusse varassegi, suhtutakse sellesse kokkuhoidlikult ja nii, et korraga ja räpakal moel kõike ära ei kasutata, siis on need kaks asja igal juhul koos võimalikud. Ja täna siin on selle peale eriti sobilik mõelda muidugi põhjusel, et kui me räägime puidust, siis puit on ainus taastuv ehitusmaterjal ja tõepoolest ainus taastuv ehitusmaterjal. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et me elame riigis, mis oma ressurssidelt ju ülemäära rikas ikkagi ei ole, siis tõepoolest meil tasuks ja tasub seda eriliselt hinnata. Me oleme oma metsa kasutamise põhimõtted
päris hoolikalt õige mitu aastat tagasi läbi mõelnud ja me oleme nad läbi kaalunud ja kokku leppinud nad sellisena, et võimalik oleks korraga nii puitu kasutada, oleks võimalik sektorit arendada, aga oleks võimalik ka metsasid hoida. Nii et mu meelest on see tasakaal meil päris hästi paigas ja ma tõepoolest ei näe, et seal oleks mingisugune vajadus neid kokkulepitud põhimõtteid uuesti avada ja seda kõiki neid vaidlusi uuesti pidama hakata. Puit lisaks sellele, et ta on taastuv ressurss, on meie oma kohalik ja väärtuslik ressurss erinevalt taastumatust, mis on kasutusse võtmise järel jäädavalt läinud, saab mets uuesti küpseks või taastub ühe inimpõlve jooksul. Puithooned mõistagi püsivad meil aga aastasadu. Mina ei saa muidugi keskkonnaministrina üle ega ümber sellest, et puit on ka väga oluline CO2 siduja. Kui fotosünteesi käigus seotakse igasse kuupmeetrisse puitu pisut alla 1 tonni CO2, siis lisaks sellele kaasneb puidu kasutamisega siis alternatiivsete ehitusmaterjalide asemel ka nende tootmiseks kuluvate fossiilsete kütuste säästmine, mille arvel lisandub veel pisut üle 1 tonni CO2 emissiooni vähendamist, siis jälle iga kasutatud puidu kuupmeetri kohta. Nii et kokkuvõttes me saame öelda, et eelistades või kasutades siis kuupmeeter puitu ehituses fossiilsete materjalide asemele säästame me ligikaudu 2 tonni CO2 õhku paiskamist. Aga kõige selle heast hoolimata on meil puidu puhul, eriti siin mail Eestis, endiselt selline arvamus levinud, et puidust majad on sellised pisikesed, 2-3 toaga armsad majad kuskil mere ääres, metsa sees, mida nad kahtlemata ka on. Aga see arvamus, et endiselt ei saa või ei sobi puit korrusmajade ehitamiseks, on muidugi praeguseks õnneks ajast ja arust. Puidust korrusmajad ei ole enam ka ammu midagi sellist ennekuulmatut. Meist põhja poole asuvates riikides on vähemalt üks ülikoolihoone, mis on puidust ehitatud, aga muusikasõbrad kindlasti teavad ühe maailma parima akustikaga saalina Sibeliuse kontserthalli. Võib-olla pisut vähem teatakse, et see on puidust või samamoodi Savonlinna kontserdisaalist on ilmselt meist kõik kuulnud, aga jällegi sugugi mitte kõik ilmselt ei tea, et see on üks vingemaid puitehitisi. Puidust kortermajade ehitamisel mõeldakse ammu juba mõnes teises kohas nende ehitamisest 70-korruselistena ja üks täiendavaid ahvatlusi selleks on kindlasti see, et puidust majade püstitamisel on võimalik konkreetsel ehitusplatsil aega kokku hoida, kuna suur osa nende majaelementide valmimisest toimub juba tehases ja ehitusplatsil on vaja vaid elementid omavahel kokku panna, siis arusaadavalt häirib see ka oluliselt vähem ümbruskonna ümberkaudsete elamist. Nii et kokkuvõttes ükskõik, mis nurga alt me vaatame, kas me vaatame seda majanduse nurga alt, vaatame me seda keskkonna nurga alt, vaatame me seda inimese vaatenurgast, puidu kasutamine on arukas. Ja niikaua, kui me oma metsa vastutustundlikult ja jätkusuutlikult majandame, on ausalt öeldes puidule päris raske vastast leida. Puidust nii kortermajade kui üldse sellise hoonete ehitamise soodustamiseks on ka meil täna ametisse asuv valitsus kokku leppinud, et me tõepoolest tahame igati kaasa aidata sellele, et kodumaist puitu oleks siin võimalik järjest rohkem kasutada. Kui ma nüüd tsiteerin teile värsket koalitsioonilepingut, siis see ütleb, et me vaatame järgmise 11 kuu jooksul tõepoolest üle ja kaotame need piirangud, mis täna kohalike materjalide, siis eelkõige puidu suuremat kasutamist ehituses takistavad. Et meil on kindel soov ja tahtmine seda teha selle säästliku ja keskkonna ja inimsõbraliku materjali kasutamine mõistlikumaks, aga see eeldab ka kõigi teie abi. Nii et kõik need takistused, millega te olete kokku puutunud
bürokraatlikud takistused koguge kokku ja andke neist teada. Loomulikult ohutus peab säilima, aga kui tõepoolest kuskil on kraan liiga tihkelt kinni keeratud või mitu vinti rohkem peale keeratud, kui seal olema peaks, siis andke sellest märku. Valitsusel on soov ja tahtmine see ära muuta. Ja kuna siin on täna lisaks arhitektuurihuvilistele koos ka neid inimesi, kes metsasektoris toimetavad, siis lõpetuseks on ilmselt mul kohane ka taas värskest valitsusliidu leppest alla joonida veel ühte kohta. Me oleme ka teiega õige mitu korda ja päris pikalt arutanud selle üle, kuidas Eesti metsaveokitele kehtivad massipiirangud ei ole konkurentsi olukorras mitte kõige õiglasemad. Ja taas selles napilt nädal alla kirjutatud uues valitsusliidu lepingus seisab, et nüüd ma jälle tsiteerin, tõstmaks Eestile olulise metsatööstuse konkurentsivõimet, vähendame suurtel trassidel metsaveokide täismassi piirangut ja lähtume sealjuures targa tee kontseptsioonist ja teede seisundist. Liiklusohutuse tagamiseks taotleme puiduvedajate hea tahte kokkuleppe sõlmimist ja karmistame karistusi nendele, kes siis neid leebemaid piiranguid endiselt rikuvad. Et tahe see muudatus ära teha ja täpsemalt tegelikult juba sel aastal ära teha on olemas ja mina omakorda tõesti loodan, et te aitate kaasa selleks, et siis nendest reeglitest, mis lõpuks muudetud saavad, ka kinni peetaks. Nii et ma soovin teile tänaseks hästi põnevat ja praktilist seminari ja loodan, et see koostöö, mis meil on olnud igati meeldiv ja töine, saab sama töine ja tulemuslik edasi ka olema. Suur aitäh ja edukat päeva! Aitäh keskkonnaminister Keit Pentus-Rosimannusele ja Eesti Metsa ja Puidutööstuse Liit soovib ühe väikese meieni ka üle anda, et kuna me oleme puidust korrusmaja ehitamise mängu juba ühe korra kinkinud, siis me nüüd seekord mõtlesime, et keskkonnasäästlikkus peitub ka lihtsuses ja siin on üks lihtne puidust taburet, mille peamise lisandväärtuse moodustab tegelikult konstruktsioon ja disain ning siin on ühtlasi näha ka seda, et puitu saab suurepäraselt kasutada koos ka muude materjalidega. Et selle tõttu on see üks väga hea asi ja just seetõttu, et see on lihtne ja see ei ole vajanud palju energiat, et seda valmis teha. Suur tänu heade sõnade eest. Ja ma selle tabureti siis paneme karpi ja kuna keskkonnakomisjon täna on kiire päev, siis me toimetame selle pärast siis tagant järgi. Suur tänu väga toreda sõnavõtu eest meie ministrile ja ma tõsiselt loodan, et tegelikult Eestis on nüüd mõningase arengu tagajärjel jõutud faasi, kus tegelikult koostöö tootjate, ütleme siis puidutootjate, disainerite, arhitektide ja ettevõtetega on jõudnud sellisesse staadiumisse, kus me tegelikult saame tõesti astuda ühise suure sammu edasi. Ja ma väga loodan, et see nii-öelda nutikas tegutsemine majandusvaldkonnas viib ka Eesti majandust edasi. Ja me tegelikult saame tõesti kasutada neid ressursse, mis meil on olemas ja kasutada seda sellisel viisil, et raha jääks üha rohkem Eestisse. Ja kuidas see tegelikult siis teoks saab ja kuidas ja mida on võimalik teha, siis ma ütlen, et tegelikult väga palju on juba tehtud. Ja seda eeltööd ja uuringuid on tehtud nii maailmas kui Eestis. Selle nimel on tegelikult aastaid tegutsetud ja ma arvan, et puidu kasutamises on väga suur tulevik. Ma teen nüüd väikse lühikese kokkuvõtte tänasest päevakavast ja millest me siin räägime.
Meil on plaanis 4 ettekannet, mille siis poolitab kohvipaus ja puitarhitektuuri näituse avamine Jüri Ratase poolt. Ja see puitarhitektuuri näitus on siis seekordse puitarhitektuuri preemiate töödest koostatud näitus, õigemini mitte seekordse, vaid läbi aastate puitarhitektuuri näitusel osalenud ja konkursil osalenud töödest. Ja sinna on lisatud ka selline rahvusvaheline mõõde, et üksikuid huvitavamaid rahvusvahelisi projekte. Ja ettekannetest võib põhimõtteliselt öelda seda, et meil on nii arhitektuuri pool kui puidu kasutamise tehnoloogia küsimused ja teisest küljest siis Metsa- ja Puidutööstuse Liidu seisukohad, kuidas siis tegelikult võiks arendada efektiivset majandust, mis see mootor võiks olla ja meil on hea meel esimese ettekandjana sisse juhatada siis Robert Kitti, kes on Swedbanka ettevõtete panganduse tegevdirektor ja juhatuse liige, ettekanne ja tema räägib meile siis puidutööstusest Eesti majanduse kontekstis. Ja ma usun, et see annab nagu kogu sellele tänasele seminarile sellise laiema tausta, kus me asume puidutööstusega, kui suur on selle mõju kogu majanduse kogutoodangule ja mis võiks olla see tulevik ja kuhu me võiksime edasi arendada. Palun, härra Kitt. Tere päevast, head inimesed, austatud härra minister, komisjoni esimehed. Minu nimi on Robert Kitt, nagu öeldud, ja kui mul oleks kaasas väike kotikene, siis ma võiks sealt välja võtta õige mitu mütsi. Mütsidest võib-olla mõne jänese ka, aga lisaks siis ettevõtete pangandusele ja panganduse ametile, mida ma olen pidanud umbes 20 aastat, ma olen üle 10 aasta olnud Küberneetika Instituudi teadur ja modelleerinud komplekssüsteeme, nii et natuke vastukäivad sündmused ja siis jah, mul on mõni pilt ka, aga see on andnud võimaluse sünteesida erinevatest valdkondadest mingeid mõtteid ja ka mõningad asjad olen avaldanud. Nüüd ette rutates alati peaks kokkuvõttes ütlema, aga kuna ilmselt jookseb kogu sellest ettekandest läbi niisugune teatud poolehoid või inglise keeles bias, kalduvus, soosiv kalduvus, siis ma ütlen kohe ette ära, et ei peaks mõistetama. Et kui ma räägin üldiselt Eesti majandusest, siis ma olen äärmiselt optimistlik, võib-olla on loomu poolest optimistlik, aga ma arvan, et meil on ka päris mitu head põhjust, miks võiks olla Eesti majanduse suhtes optimistlik, miks meil on läinud suhteliselt hästi, ma arvan, miks ka kui puhtalt majanduslikke küsimusi analüüsida, siis miks ma ei ole ka nagu arvamusel, et peaks midagi väga kehvemaks minema. Nüüd, kui me majandusest räägime natuke detailsemalt, siis on tööstus see, mis veab majandust ja milline tööstus, kas meil on naftatööstus, ei meil ei ole. Et ma ütlen kohe ära, millega ma lõpetan siin poole tunni pärast, et ma arvan, puit, toit ja põlevkivi on Eesti loomulikud eelised, mis puudutab tootmist, ilmselt IT, mis puudutab teenuseid. Nii et kui me sinna ei vaataks, siis me peaks ikka olema suhteliselt, just me jätaks kasutamata olulise võimaluse. Aga mõned pildid olen ka ette valmistanud ja nendel teemadel siis peatun. Nii, hoba. Esiteks, miks me räägime tööstusest või miks pangast vaadates tööstus on nagu huvitav, on sellepärast, et Eesti tööstus on Eesti suurim majandusharu. Eesti tööstuse osakaal majandusest on 15,4%, jättes kenasti kaubanduse selja taha. Ja nüüd, kui vaadata ka viimast aastat, kus
see on see sinine jutt seal, mis markeerib 0,8% majanduskasvu, kus ma olen kindel, et siin on mingisugune statistiline jama, et kui meil nominaalkasv oli peaaegu 6% ja reaalkasv 1%, et siis tõenäoliselt seal on mingisugune kokkuliitmise probleem. Aga see selleks, tööstus kasvab 5,2%, meie tööstuse osakaal majandusest on 15,4%, pingereas Euroopas oleme, kus me oleme, ja ma arvan, et tegemist on olulise valdkonnaga üldse majanduses. Mul on ka üks pilt, kus ma näitan, mis on tööhõive, ja üldiselt kogu ma selle ettekande ma vähemalt pool ajast tahaks pühendada Eesti inimesele, kes käib tööl, teeb tavalist tööd, siis tööhõivet on kõige suuremas jaos ikkagi pakkumas töötlev tööstus. Nii et tööstuse mured on meie kõigi mured, aga meie kõigi, ma mõtlen eelkõige Eesti maa peal elavate inimeste, mitte linnades, eelkõige maapiirkondades elavatel inimestel. Ja kui ma juba ettekandesse sisse lähen, siis ma arvan, et puit, metsatööstus ning põllumajandus on need, mis tööhõivet teevad maapiirkondades, mis on, ma arvan, sotsiaalmajanduslikult ka küllalt oluline aspekt. Nüüd puidutööstus on Eesti suurim tööstusharu. Puidutööstuse osakaal Eesti majandusest on 20%, mis juhtumisi, täiesti juhuslikult tuli välja, ei teadnud enne selle ettekande koostamist, aga on Euroopa suurim. Nii et Eesti on Euroopa puiduriik number 1. Minule tuli see üllatusena, või teile ilmselt mitte, eriti Metsa Puidutööstuse Liidu mehed ja naised, aga nii see on. Nii et ma arvan, et puidutööstuse seminar Riigikogus on väga õigel ajal ja kohas. Miks ma olen Eesti majanduse suhtes optimistlik? Tähendab üldse, tegemist ei ole, mulle Daniel Vaarik kunagi seletas, et on olemas naiivpessimistid, kes ükskõik mis ka ei ütleks, nad on alati pessimistlikud. Mulle tundub, et nad on võtnud kohad sisse kommentaariumites, sageli viivad nad läbi kõnesid, et midagi on valesti kuskil on mingi klaaslagi ees. Ja Daniel Vaarik selles mulle, et vaatake, et lisaks naiivpessimistid on olemas ka naiivoptimistid. Et ükskõik mis aga ütlen, et kõik on väga hea läbi roosade prillide, vaatavad maailma. Ma arvan, et ma ei ole naiivoptimist. Minu tees on umbes selline. Economisti artikkel 2012 räägib 3. tööstusrevolutsioonist. Ma olen siin lugenud, et Saksamaa juba kasutab mingit väljendit 4. tööstusrevolutsioon, minu poolest olgu ka 55. Ühes on kokku lepitud, esimene tööstusrevolutsioon hakkas umbes 200 aastat tagasi Inglismaalt, kus siis käsitöölised kogunesid ühe katuse alla, et efektiivsemalt toota. Miks see revolutsioon oli, on sellepärast, et väga suure hulga inimeste heaolu paranes läbi sellise tegevuse. Nüüd 100 aastat tagasi teine tööstusrevolutsioon, mille idee on siis seeriatootmine. Selle ikooniks Henry Ford T-mudeleid on vist endiselt möödud maailmas üks rohkemini moodustatud mudeleid, ja temalt siis tsitaat, et klient võib saada ükskõik, mis värvi autot ta tahab, peaasi, et see oleks must. Aga seeria tootmine, ja jällegi, et me võime seda hukka mõista, kuid jällegi vaatame asja objektiivselt, läbi seeria tootmise väga suur hulk inimesi pääses ligi kaubale või hüvele, millel varem ei olnud mitte mingit lootust. Seeria tootmine ja sinna peale on ehitatud terve 20. sajandi kõik võimalik juhtimisteooriaid ja igasuguseid teooriaid ja muid toredaid asju. 80-ndatel seeria tootmine liigub veelgi efektiivsemaks, minnakse üle mere piirkondadesse, eelkõige mõeldakse seda, et Ameerika töösturid hakkavad sisse ostma oma montaaži või toodete kokkupanekut Hiinast, väga kavalad mõtted. Me jõuame lõpuks sinna välja, nüüd ütleme 2012, millal siis Economist avaldas, et tarbija on oma tellimusel selline, et ta tahab saata liinilt enda näolist kaupa. Nüüd seesama auto, kas keegi on näinud autopoes 2 identset autot? Ja tegelikult ei ole. Tallink taksod, mis sõidavad, kõik on kollased, olles natuke köögipoolega tutvunud, tegelikult on nad suvalist värvi autod, mis tõmmati kollaste kiledega üle, et nad näeks ühtemoodi välja.
isegi autod ei ole identsed, kas on erinevad seal mingid üks või teine lisaseade, aga kuidagiviisi suudetakse tuua seeria tootmisest omanäolisi mudeleid. Kuhu me välja jõuame välja sinna, et IBM müüs maha oma rüperaali äri Lenovole. Lenovo avab tehaseid Ameerikas. Aga huvitav, miks? Sest olla lähemal tarbijale. Portugali majandusmudel, mida on siin paljud kritiseerinud, kuid mina olen ka optimistlik, seepärast, et ma arvan, et Portugal ongi väga raske ülesanne, aga meil on väga raske ülesande minna sellest heaolu kurvist, kus me täna oleme ülesse. Ei maksa öelda, et ideed on otsas või pildil on valesti, maksab öelda seda, et meie ees on raske ülesanne ja katsume seda nagu ellu viia. Tulles tagasi 3. tööstusrevolutsiooni juurde, meil on vaja väikseid koguseid, sest tarbijad tahavad omanäolist kaupa. Need on vaja kohe, sest tarbijana te ju tahate kohe oma asju saada, te ei kavatse oodata. Ja neid on vaja paindlikult, sest kui midagi on valesti, siis tuleb teha ümber. Ärikultuur, sa ei taha oodata ja siis vestelda umbkeelse hiinlasega teemal. Miks ei tulnud kaupa, miks konteineris olid kapinuppude asemel jalgrattad. Et sa ei taha sihukest asja. Ja nüüd ma ei tea, kas on läbi viidud 20 aastat tagasi meil mingisugune suur plaan või tegemist on juhusega või tegemist on sellega, et me oleme oma eelised väga hästi välja mänginud ja oleme kasutanud tegelikult majanduse aluseks liberaalselt turumajanduse mudelit ilma liigse sekkumiseta, aga tulemus on selline, et Eesti tööstus on ideaalselt positsioneerinud ennast selleks 3. tööstusrevolutsiooniks. Mis meie tööstus on? Meie tööstus moodustub väga paljudest ettevõtetest, meil ei ole konglomeraate, väga paljudest ettevõtetest, mis teevad maailma mõistes kõik nišikaupa, kõik teevad nišikaupa. Väga vähe on, me ei tooda autosid näiteks, või kui siis autode juhtmeid, mis on tore. Me toodame neid asju küllalt regionaalselt, see on nüüd ainus mõttekoht või järgmise sellise kasvukõvera alguse mõttekoht, ehk me müüme neid asju regionaalselt, me ei müü Eestisse mitte midagi, tööstus müüb 2/3 või 70% müüb välja Statistikaameti järgi, reaalsuses müüb ta välja 90%, sest väikeettevõtted teevad suurematel allhanget. See on igas sektoris nii, väärtusahel tegelikult enamus rahast tuleb sisse riigist väljast. Me toodame oma äripartneritele arusaadavas ajavööndis, arusaadava ärikultuuriga ja meie eeliseks on kindlasti kiirus, paindlikkus, sest me oleme ka harjunud tegema nišikaupa. See on ideoloogiliselt õige. Ja nüüd kasutaks Raul Rebase kujundit, et meil on mõnes mõttes internetimajandus. Internetimajandus on see, et kui üks server ära kukub, siis ülejäänud internet jääb püsti. Ja nüüd siinkohal, ma arvan, väikeriigi konkurentsieelis, mida Eesti on üliedukalt mänginud, on see, et meil on palju majandusüksusi, meil on, rajoon 10 000 ettevõtjat, kes on iga päev turul ja kes katsetavad erinevaid kaupasid, erinevaid tooteid, kasumeid ja nad katsetavad seda nii-öelda oma naha lähedal. Nad on iga päev, nad võitlevad, et jääda ellu, on paremad ajad, viimased 2-3 aastat on, ma arvan, päris head olnud, eriti tööstuses on olnud halvemaid aegu, kuid ettevõtted on palju, mõned on pannud poe kinni, mõned on läinud lahti ja see ongi taganud majandusele jätkusuutlikkuse. Ja ma arvan, me lähme siit edasi väga edukalt. Põhimõttelised märksõnad, mis Eesti tööstuses on olnud, ja mitte ainult tööstuses, ma arvan ka teenustes, on avatus ja rahvusvaheline konkurents. Ma pean silmas seda, et me ei orienteeru keegi siseturule, me tahame kõik teha parimat toodet maailmas. Kui minu tooteks on puulusikas, siis ma tahan teha parimat puulusikat maailmas. Alternatiivne mudel on see, et me teeme parimat puulusikat Eestis ja siis käime ja lobistame siin samas majas, et paneme jumala eest tollid peale, et keegi ei tooks Poolast puulusikaid. Sest poolakad üldiselt teadaolevalt teevad ka hästi näiteks. Ma arvan, et Eesti majandusmudel on olnud pidevalt baseerunud sellele, et me teeme parimat puulusikat maailmas ja kui nüüd tõesti tuleb mõni Poola suur tootja, no siis me hakkame tegema puidust kahvleid.
aga põhimõtteliselt keegi ei looda sellele, et meil on mingisugune kõrgemalt määratud õigus teha puulusikaid maailmas. Et avatus ja rahvusvaheline konkurents on kindlasti ülitugev märksõna, millele kogu Eesti tööstus ja kogu Eesti majandus baseerub. Teine asi, sallivuse ja ideede mitmekesisus. Ma ei räägi sallivusest selles mõttes, mis siin võib-olla Delfi pealkirja võib püüda. Ma räägin sallivusest selles mõttes, et kui kellelgi on hea idee, siis üldiselt töösturid on need head ideed ikkagi proovinud kasumiks teha. On katsetatud väga palju erinevaid ideid ja sellises ideede sulandumispotis on tegelikult välja mõeldud väga palju asju. Ja veel kord, kuna me toodame nišikaupa väikestes kogustes, paindlikult ja kiiresti, siis meil on võimalus katsetada, sest katsetamine ongi meie elu omapära. Ideede mitmekesisus võib-olla on natuke probleemi, seepärast et tihtipeale on kõik ettevõtted moodustavad ülikooliaegsetest sõpruskondadest ja sul ongi koos, on metsamehed on koos ja siis on luuletajad on koos, aga kui neid segada, et siis võib-olla tulemus oleks interdistsiplinaarsem, no ma arvan, et siin on veel arenguruumi. Ja kolmas asi, millest ma juba rääkisin, iseseisvuse vastutus. Tähendab seda, et me oleme oma tegevuses iseseisvad, meil ei kirjuta keegi ette, mida me peame tootma. Okei, siin on mõningad kvoodid põllumajanduses eriti, et seal on mingid ettekirjutused, aga üldiselt puulusika tootjale ei kirjuta keegi ette, mida ta tegema, seega tal on vaba voli teha, mida ta tahab teha ja tal on täielik vastutus, ta teab, et mitte keegi mitte kunagi ei tule talle appi. Vastutus mõnes mõttes võib öelda, et on paha, et see paneb ettevõtja kogu aeg pingesse. Mündi teine külg on see, et see hoiab ettevõtjad ka kogu aeg trimmis, et toodetakse uusi tooteid ja mõeldakse välja efektiivsust. Kuidas ikkagi teha niimoodi, et laua liikumine tööstus tsehhis, et laua liikumine, et saaks selle 0,5 meetrit kokku hoida. Üks puidumees rääkis, kus sa oled, me oleme ka siin kasutanud pangas mitmeid mõtteid, operational excellence ja nii edasi, et kui sina teed projekti, operational excellence projekti, mis sa arvad, mis su kasum on? No kui ma saan protsendi efektiivsust, on küll hea. Et see tähendabki seda, et ma liigutan tööpingi 0,5 meetrit teise kohta, et liin oleks kiirem. Niisugused asjad, kui sul ei ole survet iga viimasele kui pennile, sa ei teeks seda. Ja varem või hiljem tuleks Poola puulusika tegija, kes teeb seda oluliselt odavamalt. Nii et iseseisvuse vastutus on olnud Eesti majanduse, ma arvan, need 3 põhimõttelist märksõna kirjeldavad meie elu päris hästi, kuna, nagu ma ütlesin, oluline osa sellest, see vastutuse osa on väga ebameeldiv, see on üks paha asi, tegelikult võiks ju riik muretseda sellepärast, et meil oleks maal inimesi, samal ajal kui me enda lapsed saadame kõik välismaal. No, see on natukene vastutuse küsimus. See vastutus tekitab väga palju kritiseerijaid, kuid jumal nendega. Mis on nüüd hetkel juhtunud, on selline asi, ja mul on päris palju pilte kaasas, millest ma ilmselt üle libisen. Mis on juhtunud, on see, et viimast 2-3 aastat on läinud tööstus üldiselt hästi, aga mis on juhtunud, et on krooniline puudus spetsialistidest. Ma ütleks, et Eesti tööturg on üle kuumenenud, me võime rääkida 8% tööpuudusest, kuid ma arvan ka saalis kõik ettevõtjad, kes tõstavad käe ja ütlevad, et nendel on puudus spetsialistidest, võib-olla ka lihttöölistest. Ja spetsialiste puudus on toonud kaasa palgaralli. Tööstuses keskmisena on siis 10,6% 2013 kasvanud tööjõukulud, millest 3/4 on palgatõus ja veerand on siis inimeste juurde värbamine, et tööjõukulud on sellised. Ja ettevõtete kasumid on vähenenud 6%. Puidutööstus on erand muideks, ma olen siin ka numbrid, kus on mõlemad kasvanud, mis on suurepärane. Ja mis on ilmselt selline olukord kaasa toob, ma jõuan sinna ka hetke pärast, selline olukord toob ilmselt kaasa selle, et niisuguste toodetega ja selliste marginaaliga toodetega enam ei saa liikuma väärtusahelas kuskil üles. Ja nüüd ma lähen allergiliseks, kui ökonomistid, majandusmehed räägivad, et Eesti majanduse viga on see, et me toodame liiga vähe või liiga väikse lisandväärtusega kaupu. Ma ei tea ühtegi ettevõtjat, kes ei tahaks suurendada oma kasumit või käivet või mõlemat. Kõik tahavad toota niisuguse lisaväärtusega maksimaalse lisandväärtusega kaupa. Küsimus on selles, et sul ei ole lihtsalt mingil hetkel ressursse seda teha või ei ole kompetentsi.
Seda spiraali ei saa kiirendada lühiühendusega, see tuleb lihtsalt ajas omaette. Nüüd ma arvan, ongi 2-3 aastat on toiminud see mudel, et me teeme neid tooteid, mida me parasjagu teeme. Nüüd kuna käärid tekivad kasumi ja tööjõukulude vahel nii suured, siis ilmselt varem või hiljem liiguvad ettevõtte kaupa, tuletan meelde internetimajandus, ettevõtte kaupa liigub väärtusahelas ülespoole. Aga see otsuse liikuda ülespoole ei ole mingi lihtne otsus. Kõlab ökonomisti vaatevinklist, kes on harjunud hommikul sooja kohvi jooma, kõlab see väga lihtsa otsusena, et loomulikult teeme kõrgema lisandväärtusega kaupa. Aga mul kolleeg ütles ühe ettevõtja sõnu tsiteerides, et vaata, otsus hakata tegema kõrgema lisandväärtusega kaupa tähendab momentaalselt seda, et minu tänased kliendid, kellele ma teen allhanged, muutuvad minu konkurentideks. Ehk, saad aru, ma kaotan ühe otsusega kõik oma kliendid. Mis võib tähendada vabalt, et ma kaotan ühe otsusega kogu 15 aasta töö. Kas on lihtne otsus? Ei ole. Ehk siis ma liiga pikalt olen pindama jäänud sellele pildile siin, luban, et teiste piltidega teen oluliselt rutem. Ma arvan, et see on väga oluline aru saada, et meie majandus koosneb väga paljudest erinevatest üksustest, kes kõik teevad iseseisvalt oma otsuseid ja toimub reguleerimine alt üles. Ja nüüd tõesti, kui ma siiralt loodan ja usun, et dialoog nii selle kontoriga kui ka kontoriga, ma ei tea, kus pool Stenbocki maja on, seal, on Eestis küllalt hea ja ma usun, et ka uus valitsus kuulab, mida ettevõtjad räägivad. Nii et mitte eelmine ei kuulanud, aga et ma usun, et dialoog on Eestis ikkagi, võrdleme mingi teise riigiga, eks, võrdleme, ma ei tea, naaber Venemaaga. Et ma usun, et dialoog on hea ja jõudu siis Taavile ja teistele valitsejatele selle dialoogi jätkamisel. Ma arvan, põhiline probleem, mis ei ole meil nüüd mingisugune uudisprobleem, on see, et küsimus, et palju meid siin 20 aasta pärast on ja et kas meil jätkub inimesi, kes tööd teevad, kes on võimeline tööstusettevõttes töötama. Sest nagu ütles mulle Metsa Puidutööstuse Liidu üks juhatuse liikmetest, et meie põhiline toode tööturule on töökultuur. Meie uste taga on, teda täna siin ei ole, nii et tervitused Jürile. Meie uste taga on peakütid, kes värbavad meie töökultuuri. Inimesed, kes on võimelised tulema kell 8 tööle, lahkuma kell 5 ja mitte olema oma tegevusega ohtlikud iseendale ega tööandja varale. Pean silmas eelkõige, et ikkagi distsipliin kell 8 ilmuda on raske. Nii, veel üks kujund, kui banaanivabariik on teatavasti kujund, kes ekspordib ainult ühte artiklit banaane ja kogu tema heaolu sõltub banaani hinnast, siis Eesti ei ole banaanivabariik ja ma tahaks, et Eesti oleks antibanaanivabariik, ehk siis see, et me teeme võimalikult palju erinevaid asju, mille tagajärjel meil on võimalus positiivseteks üllatusteks, no näiteks seesama Skype, Hansapank, puitmajad, kuid meie majandus ei oleks kontsentreeritud ühte või teise riskivaldkonda. See läheb natuke konflikti selle nutika spetsialiseerumise jutuga ja ma olen siin samas ruumis debateerinud arengufondiga. Ma arvan, me räägime natuke erinevatest asjadest, nutika spetsialiseerumine, see puudutab eelkõige valgekraesid, puudutab 2-3% inimestest. Laiem majandus, põhiharidusega töötajad tegelikult on töössarudes, mis on väga ajutatud. Meie majandus on ajutatud. Meie majandus on ajutatud nii ekspordi sihtrühmade lõikes kui ka kaubagruppide lõikes. Ja ka tööhõive lõikes. Töötlev tööstus 120 000 inimest, päris hea. Eesti majanduse probleemiks, kui üldse, on siis kiiresti hästi palju numbreid. Meil on 100 000 inimest, kes on vanuses 16 kuni 74, eks põhimõtteliselt, kes võiks käia tööl. See on siis, tööl käib 616 000 või siin on erinevad kvartalite lõikes kõigub. Ütleme, normaalne tööpuudus on kuskil 3-4%, et kõik käivad tööl. Seega meil on majanduses kuskil 30-40 000 inimest, sõltub kvartalist, kes ei käi tööl, kuid võiks. Nüüd see on terve rida põhjuseid, et miks nad seda ei tee. Samal ajal meil on spetsialistide puudus. Ja ma arvan, et Eesti, nüüd ma lähen võib-olla
väga isamaaliseks, kuid ma arvan, Eesti rahvuse ja kultuuri säilimise põhiline küsimus on selles, et me ei saa neid 30 000 kaotada. Ma käisin kunagi Singapuris, küsisin, kuidas teie pensionisüsteem välja näeb põlevate silmadega. Üks härrasmees teatas mulle, it's very simple, no one, no money. Manhattanil sama põhimõte, kui sul ei ole raha siin olla, siis kao minema. Eestil ei ole ühtegi inimest üle liia ja ma arvan, et need 30 000 inimest, kes on lootusetud, ja need ei ole, kindlasti kangastub, et need on maapiirkondades, bussijaamas, sarvikut joov kontingent, ei ole, seda kontingent ei ole enam. Pigem on need 20-aastased inimesed, kes võib-olla ei ole ka näinud seda, et nende vanemad on tööl käinud, nad ei ole näinud, et nende vanemad oleks tööl käinud, puudub töökultuur ja nendel on jah, ühe otsa pilet, et saada mõne rikkama riigi sotsiaalkindlustussüsteemi nisa otsa on unistus. Meil ei ole võimalus neid kaotada, võiks ju käega lüüa. Aga nagu ütles sama Jüri, et meil ongi liiga palju Eestis lõdva randmeelisust. Jäid padrunid maha olümpiamängudel laskesuusatamisest, no mis siis ikka, tulevad uued mängud. Lõdva randmeelisus on probleem. 30 000 töötut ja meil on ka 2 tööturgu, et meil on puudus spetsialistidest, kõikides tööstusettevõtetes on brutopalk keskmine üle 1000 ja siis tõsine probleem on nende inimeste hulgas, meil on 30 000 töötut, aga tegelikult on väga palju inimesi, kes teenivad 400-500 eurot, mis on vähe, mis on ju vähe. Ja meil on see teine tööjõuturg, kus on nii tööpuudus kui väga madalad palgad, on siis täpselt inimesed, kes müüvad oma füüsilist kohalolekut ja oma aega. Ja just emigratsioon sellest teisest grupist on tõsiselt ohtlik riigi ja kultuuri säilimisel. Tulemus sellisest kahepalgalist tööturust on tõesti, siin on graafikul nüüd näha, et on tööstustes töökulud kasvanud 10,5%, kogu kasum -6,2, ehk siis graafikud lähevad lahku. Õnneks on tööstused kasumis, et ei ole nagu hullu, aga ma arvan, et sellise trendi jätkudes varem või hiljem me kuuleme järjest rohkem ettevõtteid, kes proovivad oma kaubamärgiga siseneda lõpptarbijani. Tänane mudel on täpselt see, et eduka normaalse marginaaliga allhange toimib, ettevõtjad saavad tehtud oma asjad, varsti enam ei toimi, siis minnakse võtma riske. Ja kuna meid on nii palju neid ettevõtteid, siis ma loodan, et see riskide võtmine on suhteliselt stabiilne protsess. Puidutööstuses kõige positiivsem sektor, jah, et tööjõukulud pluss 13,2 ja kasumid siis pluss 11,6. Nii et jah, puidul nagu läheb väga hästi, mis on tore, sest tegemist on suurima sektoriga majanduses, eks. Natuke vaatame ka nüüd siia detailsemalt sisse sellesse majandusse. Tööstoodangu maht, juba kolmandat aastat järjest ma alustan makro juttu umbes sellest, et kui nüüd suudaks mahtu säilitada, oleks väga hea ja eelmine aasta suutsime. Ja mul on tunne, et see ikkagi haakub selle eelneva jutuga, et meil on internetilaadne majandus, me toodame väga palju erinevat kaupa ja ebaedu ühes sektoris tasandub välja eduka asjaga teises sektoris või reprofileeritakse oma tootmist. Nii et mahuindeks siis eelmine aasta 3% kasvas, paneme hinnatõusuga juurde, käive kasvas 6%, nii et okei. Mida ma näen pangana ja mis on natuke mure on selles, et ega ikka ettevõtte investeerida ei taha. Ja siin ongi näha, et investeeringud siis töötlevas tööstuses on vähenenud mullu võrreldes 2012. aastaga. Puidus on kasvanud, siin väiksemad pulgad on siis puidu võrdlus ülejäänud sektoritega. Ja kui ne investeeri, siis mingil hetkel see on okei. Et ei ole mõtet ju võtta laenu ja võtta riske väga palju, aga mingil hetkel sa ikkagi hakkad vähendama oma pikaajalist konkurentsivõimet. Siin on graafik, mis eelmine aasta põhjendas väga palju poleemikat, ma suurima naudinguga panen selle uuesti peale. See on siis Eesti eksport inimese kohta ja eelmine aasta oli siis Soome ja Eesti graafikud hakkasid väga lähenema ja siis tundus, et 10 000 eurot ekspordi mahtu inimese kohta, et Eesti võib Soome kinni püüda. Mis vastab nagu küsimusele, et kas eestlased on head müügimehed või ei ole, et vähemalt sama head kui soomlased.
Jah, mis siin viga on see, et võib-olla Soome eksport loob oluliselt rohkem lisandväärtust, et marginaalid on suuremad. Ma sellele küsimusele ei vastanud. Aga küsimustest rääkides, siis me küsisime rohkem, küsitlusel osales ligi 300 töösturit, kes me tahtsime teada, kuidas läheb. Motivatsioon oli väga lihtne, me tahtsime teada, mida inimesed ise arvavad, mis on niisugune manufacturing confidence, consumer confidence, tarbijakindlus on tuntud makroökonoomiline termin, mis on ettevõtja kindlus. Ma sellist terminit ei ole kuulnud. Ja ma arvan, et meie küsitlus on representatiivne, kui ma vaatan, et vastas peaaegu 300 ettevõtet, kellest mediaan käive on 8 miljonit eurot, siis minu parima arusaamise järgi enam-vähem kõik ettevõtted, kelle käive on üle 8 miljoni, on vastanud, sest meil need üle 150 väga palju ei ole. Ja siin on siis 4 suuremat sektorit, puit, toit, rasketööstus, ehitusmaterjalid ja siis on kolmandik on muu ja muu hulgas kolmandik on ka muu. Suuremad veel nimetada mööbel, trükk, elektroonika, elektriseadmed, tekstiil. Nii, mida ettevõtjad räägivad? Ma arvan, et see on kõigil huvitav teada. Ettevõtjad tegelikult, kui vaatame, siin on, seda pilti on võib-olla vastik lugeda, siin on liiga palju asju, aga vaadake ainult kõige vasakpoolsemat serva, seal on, mida kõik ettevõtjad arvavad. Siis on keskmine plokk on käibe järgi, K väiksem 10, käive väiksem 10 miljonit, K suurem 20, käive suurem 20 miljonit ja see on sektorite lõikes. Ja mul on väga palju pilte või päris mitu pilti, ma arvan, et need kuidagi saavad siin kättesaadavaks ka, et ei pea maha kirjutama. Või ma kindlasti, kes tahab, saatku meil. Ehk siis ettevõtjad on muutunud, ettevõtjate optimism on kahanenud. Ma ei saa öelda, et on pessimistlikud, kui 2/3 plaanib käivet kasvatada, aga võrreldes siin paari aasta taguse ajaga ikkagi optimism on rangenud. Välja arvatud puidutööstus, kus on kasvanud. Plaanitav käibe kasv, kuna me oleme seda küsitlust teinud paar aastat järjest, siis saab võrrelda, mis siis nagu päriselt juhtus. Võrreldes prognoosiga, see aasta prognoositakse siis 5% käibe kasvu tööstuses ja puit 6%. Ma ütleks, kui 2/3 plaanivad käivet kasvatada ja number, mida prognoositakse, on ühekohaline keskmine number, ma arvan, et see on äärmiselt adekvaatne prognoos Eesti majandusele. Sest siin räägivad ikkagi küsitluses mehed ja naised, kes näevad oma tellimusraamatut, parandage mind, aga ma arvan, 3-4 kuu tellimusraamat on täna, see on see toode, mis te täna teete, ja te näete oma tellimusraamatut, ma arvan, pool aastat on väga adekvaatne ennustus ette, nii et kas Eesti majandusega midagi juhtub, tõenäoliselt hetkel ei juhtu. Kui majandust hakkavad mõjutama mitte majanduslikud tegurid suure idanaabri näo. Eesti tööstuse eksport, nagu ütlesin, 70% tööstusest on eksport. See on päris kõrge ja ma arvan, et tegelik number on veelgi kõrgem, sest väikeettevõtted, kus te näete, siin number on 60 ringis, nad teevad tegelikult suurtele allhanget päris palju, nii et tõenäoliselt see ahel on, meil on väga väike, me oleme mõnusalt suuruses, aga väga avatud majandus. Küsimus siis, kas plaanid ekspordi kasvatada? Ei anna nagu suurt pilti, et kui su eksport juba on 70%, siis on ikkagi pisut raske seda kasvatada, aga siin sõbrad toidust ikkagi plaanivad seda teha ja nagu te nägite ka eelmisel pildil, et kui puit on, ütleme, Eesti keskmine, kogu rasketööstus on ainult eksport, siis näeme, et toit tegelikult ei ekspordi suurt midagi. Ja siin on Venemaa võimalus, mille kasutamine on raske. Nii, kaks probleemi, küsimus, mis siis teid takistab? Ja me tegime seda 2 moodi, üks moodus oli see, et oli valikvastuseid ja sa said valida 1 ja teine oli vaba kommentaar, nii et mul on 2 nurga alt, vaatame sama küsimust. Puidutööstuses tooraine nõudlus on eksporti takistavad peamised tegurid, mis on ka natuke erinev kõigist teistest sektoritest, sest puidu puhul tuli eriti välja see tooraine kättesaadavus ja hinna volatiilsus või hinna kõikumise probleemid. Kas Eesti tööstus töötab täistuuridel? Jah, ta töötab. Et kui me küsisime, kui palju suudate käivet kasvatada ilma lisainvesteeringuteta,
siis 2 eelmist aastat veerand, see aasta viiendik ja puidus, nagu näete, praktiliselt pole vabu ressursse. Kusjuures see on hinnanguline, sest vabade ressursside all me ei mõtle seda, et kas meil tööpink seisab või mitte, et kui eelmised aastad arvati, et hea küll, ma panen teise vahetuse tööle ja ma saan ikkagi toodangut kasvatada, see aasta öeldakse, et oli hea mõte panna teine vahetus, aga kuna inimesi ei ole, siis ei saa. Kas plaanite investeerida? 90% plaanib, kuid Eesti majanduse kokkuvõttes ikkagi suhteliselt vähe, et plaanitakse investeerida kuni 500 000, mis on palju maksab üks liin tootmisettevõttes, üle 500 000 kindlasti. Trei pink maksab 200 000 eurot, nii et 500 000 on suhteliselt väike number. Kolmandik puidutööstustest siiski plaanib teha normaalseid suuri investeeringuid üle 500 000. Ja efektiivsus on igal pool fookuses, nii puidus kui mujal. Mahtude kasvatamine siiski puidus on natukene optimistlikum. Ütleme, puidutööstus võrreldes muu tööstusega ongi natuke optimistlikum. Ja nüüd siis minu lemmikteema. Ja lemmikteema, me oleme siin ka Tööandjate Keskliidu egiidi all natukene aru pidamas vähe laiemas ringis, et mis see tööturuga siis teha, et millised on ettepanekud, et kaua me viriseme, nagu ütleb kindral Laaneots, mis on teie ettepanekud, mis on meie järgmised sammud, mida me peame tegema. Me oleme nagu aru pidanud ja ma ütleks niiviisi, et piiratud tööjõuga hakatakse harjuma, et see ei tule mingi uudisena. Ja nüüd on huvitav slaid, et 73% töösturitest ütleb, et puudus on spetsialistidest. Ainult toidutööstus ütleb 50-50, et pooled on siis spetsialistidest, pooled lihttöölised. Puidus ka ikkagi spetsialistid domineerivad, kuid ka teatud vajadus on lihttööliste järgi. Päris mõtlema panev number. Palju tõusevad palgad. Palgatõus aeglustub, palgafond ei kasva, palgad siiski umbes 5% võiks tõusta. Ja siin on mõningaid vabu kommentaare, mille kokkuvõttes ma ütleks puidu puhul, et tooraine puudus, erinevus eelmisega on see, et siin on vabad kommentaarid, et me ise grupeerisime. Aga puidu puhul tuleb selgelt välja, et ikkagi tooraine kättesaadavus on meelel ja keelel. Kuidas lisaväärtust kasvatada? Efektiivsus. Kuid 29% räägib ikkagi kõrgema lisandväärtusega toodetest. Nii-öelda saekaater, mis sa teed, termotöödelda, mida iganes, hööbeldada. Ja see on nüüd see, mida me mõtleme selle nii-öelda targa majanduse või nutika majanduse all. Eesti töösturid kokku oli kolmandik. See on väga suur number tegelikult. Et ma arvan, et ettevõtete sees innovatsiooni, mis ei paista välja, on päris palju, või vähemalt suunda sinna poole. Ma arvan, et see tuleb, aasta-paari pärast tulevad kaubamärgid. Ja kokkuvõtte, puidutööstuse kindlustunne on tõusnud, 3/4 plaanib käibe kasvu, puit erineb teistest sektoritest ikkagi selle poolest, et on suudetud kasvatada nii töövõtja kui tööandja, ehk siis ettevõtja ja töötaja kasumit, ehk siis ühel palka ja teisel kasumit. Plaanitakse investeerida, tuntakse puudu spetsialistidest ja kui ma nüüd veelgi prooviks üldistada seda üldist juttu, siis ma arvan niimoodi, et kuna puudus on väga palju spetsialistidest, siis plaanitakse investeerida just sinna, et seda inimfaktorit ikkagi veel ja veel vähendada, mis nagu omakorda toob kaasa sotsiaalse probleemi, eks. Aga see on see, mis pärsib praegu tööstureid. Ja nüüd teine tähelepanek on siis see, et ikkagi suuremat investeeringut hoiab tagasi ettevaatlikkus, konservatiivsus just äririskide võtmisel ja ebakindel välisnõudlus, puidu puhul ka tooraine pakkumine. Ja veel kord rõhutan, et see küsimus, ma ei rõhuta, aga täpsustan, et see küsimus oli tehtud küsitluus
läks lukku enne kurikuulsaid sündmusi Musta mere kandis, nii et me seda poliitilist riski siin üldse ei ole arvestanud, et ma arvan, et see tagajärg Eesti majandusele on see, et ettevõtja kindlus veelgi väheneb. Ja mõned jätkumõtted, mis nüüd siis selle puidu sektori küsitluste ja kolmanda tööstusrevolutsiooni peaks kokku võtma, on see, et ma arvan, et rahvuslik rikkus on, mul ei ole midagi arvata. Meie rahvuslik rikkus on puit, toit ja põlevkivi. Ja nüüd on küsimus, et kuidas siis Eesti edulugu aitab see rikkus kasvatada. Ma arvan, meil on ka päris palju matemaatikuid, ehk siis teenindusest IT võib ka öelda, et on rahvuslik rikkus, vähemalt bränd on kõva selles valdkonnas. Majanduses 2010–2012 oli laiapõhjaline eksport, mis tõstis meie tootmist umbes poole kõrgemale, kui ta oli enne kriisi. See on väga kõva saavutus. Ja ma arvan, et riskid on küllalt hajutatud, et mis puudutab nüüd seda kolmandat tööstusrevolutsiooni, väikeste koguste kiire tootmine paindlikult, laitmatu ärikultuuriga, laitmatu logistikaga, ma arvan, me oleme siin. Meil on väike riik, kelle konkurentsieelis ongi olla väike riik. Ma arvan, me oleme seda väga edukalt kasutamas, mitte kasutamas. Ja lähme siit edasi, lihtsalt mingil hetkel hakkab tööjõupuudus pärssima päris oluliselt meie võimalusi. Ja probleem jah, ei ole minu hinnangul mitte selles, et meil on mõni tööstuses just, kindlasti on teenustes ja IT-s teistmoodi, aga tööstuses tõenäoliselt ei ole probleem mitte selles, et on puudu mõni geniaalne insener või müügimees, et ma arvan, meil on spetsialiste puudus ja nii-öelda madalama lisandväärtusega töökohtade täitmine on probleem. Ehk siis selleks, et riik pikas perspektiivis rikkam oleks, tuleks tegeleda vaesuse vähendamisega, mis on natuke vastuoluline sõnum, aga on hoopis teine eesmärk. Puidutöösturid on ühed optimistlikemast, mis on tore. Ja ma arvan, et see seminar on väga õiges aegruumpunktis, veel kord juba kordan ennast, sest puit, toit ja põlevkivi on loomulikud eelised ja oma loomulikke eeliseid mitte välja mängida oleks nagu pehmelt öeldes jabur. Seega me oleme siin ja otsimas seda järgmise perioodi kasvumootorit. Jõudu! Aitäh! Suur tänu ettekandjale ja nüüd on lühike aeg küsimusteks. Võib-olla ma teen ühe sissejuhatava küsimuse, mis või ei ole päriselt suunatud teile, aga võib-olla on enam suunatud puidutootmisettevõtetele. Kuidas on lood 4. tööstusrevolutsiooniga, mis te arvate? Kas robottehnoloogiad ja robotite kasutamine ka puidutööstuses võiks olla üks väljapääs sellest tööjõupuuduse kahvlist ja efektiivsuse suurendamise vajadusest? No me sinna poole ju päris kiiresti liigume. Et ikkagi asendada kõiki protsesse, mis on võimalik mehhaniseerida, mehhaniseeritakse. Sest jah, robotitel on inimeste ees mõningad eelised. Aga võib-olla ettevõtjatest keegi oskab öelda, et kui palju reaalselt selliseid intelligentseid roboteid on võimalik veel rakendada või oleks võimalik rakendada? Ei soovi keegi sõna? Martin Arul, et Eesti puidutööstuse selline automatiseerituse ja robotiseerituse tase on erakordselt kõrge, et meie ettevõtted on päris kindlasti Soome ja Rootsi tasemel, et me päris kindlasti ei anna inimestele nii-öelda rumalat tööd teha, mida Soomes ja Rootsis ei anta. Et need võimalused on kindlasti täiendavalt olemas, ma nüüd ei julge arvata, kas need on kahekordselt on võimalik nii-öelda robotiseerida veel meie ettevõtteid, aga ma julgen teile kinnitada, et see töö käib nagu pidevalt ettevõtete tagatubades ja
ja kogu aeg neid tegelikke roboteid, mis ei näe võib-olla välja niisugust kätega robotid, aga ka tootmisliinid on robotiseeritud, et nendesse investeerimine käib kogu aeg ja seda tööd tehakse ettevõtetes sees, mitte ei osteta neid asju väljast sisse. Et jah, nii on. Kas kellelgi oleks veel küsimusi ettekandjale? Võib-olla detailide osas, võib-olla veel visiooni osas? Tervist! Arto Aas Riigikogust. Kõigepealt suur tänu väga huvitava ja teravmeelse ja intelligentse ettekande eest. Ma küsiks, et kuidas täna aastal 2014 sa näed, kas meie põhiliste kaubanduspartnerite, siis Skandinaavia riigid, ka Venemaa, et nende majanduse madalseis on täna jätkuvalt meie tööstussektorile, puidusektorile veel nagu võimalus, et tootmist tuuakse siia? Või on ikkagi see täna juba meie arengut pärssiv, et eksporditurgudel nõudlus kukub? Väga hea, aitäh Arto, ja väga täpne küsimus, et rootslased on väga optimistlikud iseenda ja enda majanduse suhtes ja põhjendusega, et tõesti rootslased tööstuse automatiseerimises, eriti arvestades nende ülikõrgeid kõikvõimalikke tööjõumakse ja kulusid, tõenäoliselt on meist tsipa ees või vähemalt mitte väga kaugel, aga ilmselt on ikkagi ees. Samal ajal kukub sealt ära mingid tööstusharusid, mida meie omad siis nagu saavad üles võtta. Tooks näiteks, et Eesti on elaniku kohta maailma suurim pelletitootja, mis Rootsis lihtsalt ei toimi. Ka meil on, ma olen ka mõne rootslasega siin kokku puutunud pangasiseselt ja kui sa ütled pelletitehas, siis nemad ütlevad, et oi, et see on meie ainus krediidikahjum, mida me oleme üldse näinud. Mina nagu vastupidi ütlen, et see on mingi põhjus, et teil on kahjumid, kuna meil läheb normaalselt. Sama asi näiteks trükitööstuseks. Rootsi on okei. Siis Läti ja Leedu on ülioptimistlikud minu arvates asjata. Kui ma arvasin, et meie näiteks ütleme siin laenuportfell ja majandus üldse, et oleme sellised, et kui ekspordikäive, tööstusmaht säilib eelmise aasta tasemel, on väga hästi. Sest riskid on üleval, siis lätlased edukad räägivad ikkagi sellest, et oleme lõplikult kriisist väljas, hakkame investeerima, ettevõtted investeerimispaisu tagant vallandub, sellised jutud. Me Läti ja Leetu müüme küllalt palju, nii et ma arvan, et nad on liiga optimistlikud selles mõttes, aga kindlasti ei ole seal halvasti asjad. Ja nüüd Soome. Soome on üks suur küsimärk. Soomlased ise ütlevad, et me oma kõige püham lehm on nende jaoks oma riigi reiting, 3A, sellest nad hoiavad 10 kinni. Samal ajal me näeme, et ettevõtted ikkagi toovad tehaseid tsehhe Eestisse, Narvas on päris mitu tsehhi, nii et Soome on minu jaoks üks küsimärk ja kui meil siin tööstus 2012-13 sai väikse tagasilöögi, see eelkõige just sektorites, mis müüsid Soome lõpptarbijale, näiteks diivanid, mööbel. Nemad said nagu tagasilööka, nad on sealt välja tulnud. Sest jällegi, et ka sellel mündil on teine tahk. Sa oma 3 diivaniga endise 10 asemel oled rohkem konkurentsis kui poolakas, kes tuleb 1000 kilomeetrit kaugemalt. Nii et siin on aspekte. Et ma arvan, et Soome on selles mõttes, Soome sõltub ka kõige rohkem Venemaast. Et selles mõttes väga, väga õige küsimus, et kuidas meie ostjatel läheb. Aga puitu, mis puudutab, siis ma arvan, et tegelikult lõpptarbijale asjad lähevad juba rohkem lõuna poole, et Saksamaa, Kesk-Euroopa. Et riskikohana loomulikult, et kui ma ütlesin, et meie suurim hirm on muutuda banaanivabariigiks või sõltuvaks ühest või teisest üksikust faktorist või üksikust otsustajast, siis see regionaalne müük on võib-olla kõige suurem kontsentratsioon, mis meil siin on. Ja ma arvan, et ma arvan kõik, nagu Martin ütles, tagatubades töötatakse, et sealt minema saada sellest kontsentratsioonist. Aga väga õige märkus, ma arvan, et see on suurim riskikoht. Aitäh! Suur tänu ettekandjale. Ja Puidutootjate Liit soovib üle anda ka ühe meene.
nüüd on meil järgmine ettekanne plaanis ja selle ettekandjaks on siis üks hetk, on Mati Kuitinen, kes on arhitekt, Aalto ülikooli uurija ja kes on tegelenud põhimõtteliselt CO2 ehk siis süsinikneutraalse puidu kui materjali kasutamisega süsinikneutraalses ehituses. Ja teatavasti ehitussektor kulutab kõige rohkem energiat ja seda öeldakse, et isegi, et see on circa 40% kogu energiaressursist, mis tegelikult kulutatakse siis ehitusmaterjalide tööstuses ja ehitusega seotud tegevusaladel. Ja Mati Kuitinen räägib uuringuprojektist, mis on siis Aalto ülikooli poolt teostatud ja selle uurimise tulemustest. Üks hetk, oleme ka... Honored members of the Estonian Parliament, ladies and gentlemen, it's an honor to be here. Thank you for this invitation. My name is Matti Kuitinen. I'm a researcher and an architect. I work at Aalto University and I have my own small office. And I have to apologize that I'm not able to give this presentation in Estonian, but hopefully we will manage like this. So the topic today is wood in carbon efficient construction. And we shall take a look at that from 4 perspectives. First of all, we are wondering that why on earth are we interested in this carbon efficiency and what is that actually? Then we will see that what sort of buildings are carbon efficient. Then thirdly, we'll take a look at bioenergy and its connection to wood construction. And then last but not least, we will take a small look at the normative development within the European Union. And if you have any questions, please feel free to interrupt me at any time, so I will try to answer to your possible questions. So let's start from the carbon efficiency. We are here in the middle. This is Earth, Venus, and Mars. So why are we having the meeting here in this planet? The reason is that we have a good amount of carbon dioxide in the atmosphere, just the right amount. In Venus, the surface temperature is around 400 degrees Celsius. And the reason for that is not actually that it's closer to sun. The reason for this is that it has so much carbon dioxide in the atmosphere. Around 90% of the atmosphere is carbon dioxide. And scientists actually believe that there used to be a different climate in Venus millions of years ago, but then there was a greenhouse effect that got out of hand. And actually it's very warm at the moment. Then the next neighbor is Mars, and the problem with Mars, why are we not there, is that there is too little amount of carbon dioxide in the atmosphere in quantity, so we can't live there. Although Americans are looking for options of building something there, but at the moment it costs $300,000 to transport 1 kilo of anything into Mars, so it's rather expensive to look at that as a backup option. So that's why we are here. But as you know, we are warming the planet. At the moment, there is international agreement or understanding that we should keep the global warming within 2 degrees Celsius. If we go above that, the results will be dramatic, catastrophic. And at the current rate, however, we are warming the planet around 4 to 6 degrees Celsius by the end of this century, so in 90 years only. And you might think that, okay, well, that's not a big deal. It's a rather chilly spring this year, so it would be nice to be if it was 5 degrees warmer. But actually, that's the same amount of warming that we have experienced from the last ice age, 10,000 years ago. It was only 5 degrees cooler on average. And now we are about to take the same jump in less than 100 years. So that's really something. It's been calculated that if we want to keep the global warming within 2 degrees Celsius, this is the amount of carbon dioxide that we can
let into the atmosphere. 1 trillion tons. So that's being calculated as the limit. If we go above that, then it's goodbye for the 2-degree goal. Today we are around 578 billion tons, and we might think that, okay, that's pretty much buffer, so we are not there yet. Why should we worry about this? Well, the speed of emissions is the issue, because with the current rate of emission, we only have 27 years before we reach the trillionth ton, and that's not much time. So we should start doing something urgently. And we have started. In the European Union, you know, the Energy Performance of Buildings Directive that's trying to tackle this issue by cutting the energy consumption of buildings dramatically. This funny acronym here means near zero energy buildings. And as you know, after 2020, no member state in the European Union is allowed to build any new buildings that are not near zero energy buildings, although it's up to national definition that what this near means on each nation. But anyway, we are going down in the energy consumption. So this is what we have started to do in normative field. At the same time, however, our forests are making this, are helping us for free. Photosynthesis is a very beautiful phenomena in which this or coal from carbon dioxide is bound into biomass of living trees, and fresh oxygen is released. And for this function, we only need water and solar energy. This is a beautiful example how nature takes care of this. But there are limits in the nature's capacity to take care of this. And while we suffer from deforestation in some tropical areas, our capacity is even going smaller. But because of this photosynthesis, half of wood is actually carbon, atmospheric carbon. So half of this box here, this lecturing box, is carbon, and it will stay locked here as long as this is in use. Then after 1,000 years or something, if this is burnt or if it will deteriorate in the forest, the carbon is oxidized back into atmosphere, into carbon dioxide. But it can be absorbed back to growing trees. So there is lots of research in this field, and what I will be showing next are results from projects that I coordinated. It was an international project that was finished in the end of last year. We had 5 countries and around 20 organizations from academic sector and from companies. So this was really a good joint project between the theoretical and practical side, and the main supporters were CEBUA, which is the Confederation of Woodworking Industries in Europe, then Swedish and Finnish Forest Industries Federations. Now, let's take a small walk in the forest. I'd like to introduce to you very briefly how the carbon flow goes through the full life cycle of construction products, because most likely you are hearing quite much that wood is carbon storage. But what is that actually, and how does that happen? And is it like really a phenomena, or is it just some wood propaganda? We have to be very clear and transparent in this, that how does this happen? Well, as I said, trees are growing by absorbing carbon dioxide from the atmosphere. That's their building material for the cells. Then, after 80 or 100 years, there is a harvester coming, and the log is taken from the forest. And the carbon dioxide is in the form of carbon in this log. And of course, if the residues are left in the forest, the branches and the roots, they will slowly deteriorate and let carbon dioxide back into atmosphere. Then when we go to factory and start producing something, let's say that we are making glulam. Of course, the factory that needs energy to operate will emit some emissions. But the final product, the glulam here, still carries the same inherited carbon. It's still there locked. But in this process, in the factory process, there are actually quite much residues. For example, sawdust that also carries the same amount of carbon. The sawdust can be further developed into, let's say, particle boards or chipboards that still contain the same amount of carbon, or it could be burnt into bioenergy, and these branches from the forest also could be burned into bioenergy, and then the carbon is released back to atmosphere. Then we go to construction site. What happens? Machinery comes there. All machines, regardless of the construction type, emit
emissions unless they are operated by electricity from, let's say, renewable resources, but that's not the issue today. Then we may have some leftover pieces of sawdust or planks or glulam that contain the same carbon, and they can be recycled into secondary products. Then as we have finalized the building, the carbon is still there in the building frame. And this is the most vital part of the carbon storage, because buildings have very long service life, 50 years, 100 years, hopefully 300 years or something. And the carbon stays locked in the frame of the building for the whole of that time. Of course, when we are heating or cooling the building, some emissions are created, but they are not linked to the construction material. Or let's say that there is extremely small marginal significance of the construction material in this aspect. Buildings need to be renovated and repaired time after time, and if wooden materials are used in that, we increase the amount of carbon that's stored in the building. Then finally, all buildings come to their end at some point. The deconstruction work in which machinery is used causes emissions, of course. Carbon dioxide is released. But then the materials, if we can take them away, deconstruct in a nice way, and they are in good condition, they can be recycled back into another building, reused. If they are demolished into sawdust, that can also be taken into factory and further used into further products. And the carbon is going all along in the same process. It still hasn't disappeared. It's been there for 100 years away from the atmosphere. However, if we decide to burn the remaining materials, wooden materials, then carbon is released back to atmosphere, and if forests are sustainably managed, it will get sequestered by the growing forests. So this is how the carbon flow goes in the forest, and it's a very nice phenomenon. This doesn't happen for any other construction material, apart from some vernacular materials such as straw, but now we are talking about industrially available materials. But what's the difference between carbon in wood and the carbon in, for instance, in this remote control? This is also carbon. Most of the things in our galaxy are made of carbon. And the difference between this carbon and that carbon is that this is made from oil, so it's fossil carbon. And that carbon is away from the atmosphere. This was taken from the Earth crust. It wasn't taken from the atmosphere. So that's why using that carbon, that the biogenic carbon, is so important for mitigating climate change. Now we should ask ourselves the question that, hey, honestly, should we store carbon in old forests, or should we utilize the forests? There are different viewpoints into this aspect. Now let's take a look at this. Here is an example of a forest stand in Northern America. And we can see that here on this axis we have tons of carbon per hectare, and on this axis we have decades of forest growth. And we can notice that after certain decades there is the so-called saturation level of carbon, after which the carbon amount per hectare is not actually increasing that much. There is some volatility, of course, but the main trend will remain stable. And we can also observe that the most intensive growth period and carbon sequestration period happens between 30 and 70 years after the seeding of the forest. So there is an intensive growth period, and then we'll reach this saturation level. Okay, let's take a look at another type of forest that we use for production. Here we cut down the forest every 80 years. And the carbon storage, of course, goes down per hectare, like this. But we are pumping, each time we are pumping the carbon dioxide from the atmosphere, and even though there is no carbon left in the forest, it will go somewhere. This gray area here shows that if the branches and crowns and roots are left in the forest, they will slowly deteriorate but maintain a higher level of carbon storage per hectare in the forest. But then the trunks or the logs that are harvested here are manufactured in the wooden products, and they have a relatively long service life, so the hectare carbon storage value starts to rise.
Of course, we have to take into account that there are some emissions that must be reduced from this factor, but as you can see, they are rather small when compared to the stored carbon amount. Then, if we substitute other materials that cause emissions while they are manufactured, then we can reach even higher hectare-based carbon emission values. So in this economic forest, we can find carbon stability every 80 or 100 years. Then there is the growing trend line of forest and products, and then there is even more growing trend line for all carbon pools, including the substitution effect. So we can conclude from this that if we only look at the climate change mitigation, it's feasible to use wood as products, to harvest wood and store the carbon into products that have a long service life. And I'm not saying that we should cut all the forests, of course not. We must have some old forests that are intact, that we do not touch, just to maintain the biodiversity of the nature, because climate is changing, and the more we have biodiversity, the more likely our forests are able to cope with this huge change that's ahead. Okay. Then let's go into the buildings from this theoretical viewpoint. Maybe you've seen lots of media brochures or some advertisements about how well buildings store carbon. This example from London, it's an 8-story high CLT building. It stores 188 tons of CO2, and if the same building was made from concrete, it would have emitted almost 300 tons of CO2. So there is a significant difference. The headquarters of Finnish Forest Research Institute Metla in Joensuu was designed so that it was designed in wooden structures and concrete structures, and it was concluded that the CO2 emissions in the wooden alternative were 40% lower and the methane emissions 50% lower than in the corresponding concrete building. Methane is also a greenhouse gas. It's 21 times more harmful than carbon dioxide. So there's a significant change. So what is this based on? Let me show you a couple of examples from the buildings from different European countries that we compared in the research project. Unfortunately, we didn't have any Estonian buildings, but in the future, it would be very nice to have some joint activities with you and study your buildings as well. So, well, let's take an example from Sweden first. Velluden is the name of this building. And we calculated that from which part of the life cycle of this building, which part of the life cycle caused the biggest carbon footprint. So it looks like this with the current energy standards. We can see that production phase or production of materials causes some emissions, construction hardly anything, and then the use phase for 50 years. This is the main cause of emissions. And in the end of life phase, the deconstruction causes only a small amount of emission. Now this is for the standard house. But if we would design the same house into passive house level, the figure changes like this. You can see that there is a small increase in the emissions from production phase, but a huge decrease in the emission from the use phase. And these two are getting closer to each other. So the teaching of this figure is that now while we are going towards zero energy buildings, we mustn't forget the emissions from this phase. This is highly important because the payback time of the carbon footprint may be so long that it can be easily several decades. And if we want to save greenhouse gas emissions, we shouldn't do that in a way or with materials that cause emissions, lots of emissions. So to study this in detail, we made alternative designs for this existing building. We designed it with 3 different wood construction methods and 1 concrete construction method, and then we tested the same building with normal energy efficiency class and passive house class. And here you can see how the emissions look like. These are the wooden alternatives in normal energy class, and these are the wooden alternatives in passive house class. So you can see that there is not that much difference between alternative wood construction methods, but that there is a significant difference to the concrete version of the building. So this is for the production of the materials. And now perhaps
somebody from concrete industry will start saying that, hey, you are unfair. You are not showing the full life cycle emissions. You're only focusing on the production phase. You're trying to pick the raisins from the bun. Stop that. Okay, let's take a look how the full life cycle behaves then. Here we have all the stages of life cycle: production, construction, use phase of the building, and then deconstruction phase. And probably you can't see all the records, but we can see that in the production phase, the concrete building has the largest amount of emissions, also in the construction phase. Then in the operational energy phase, energy use, of course the passive houses have the least emissions. But then when we proceed towards the end of the life cycle, we notice that the concrete building has the smallest amount of carbon stored or environmental benefits after the life cycle of the building. And we notice that the CLT or cross-laminated timber-framed buildings have the largest benefits in the end of the life cycle. So this is how it looks in the full life cycle as well. Then an example from Austria. This figure shows that what parts of a building cause most of the emissions. On the right-hand side, we have emissions, and on the left-hand side, we have carbon stored in the frame of the building. And interestingly, we can see that the foundation and the photovoltaic cells in the roof, these cause most of the emissions. And this is, of course, something that, of course, we should use solar energy, PV cells, but we should consider that what sort of energy are we replacing with these cells? If we replace hydro, then it's maybe not that feasible because the emissions from the manufacturing of these cells are huge. But if we replace coal plant-made electricity, then it's feasible. So it always is context related. Then let's go into Finland and take a look at a passive house in Finland. In this case, we wanted to see that, okay, if we have exactly the same building, exactly the same energy class, and we make it from two different materials, what is the difference in the life cycle carbon footprint? Here is the carbon balance of the wooden alternative. You can see that the foundations of the building, they cause quite much emissions, but then exterior walls and the intermediate floors, they go on the negative side, so there is a huge carbon storage in that building. If we then take this concrete version, we can see that there is hardly any carbon storage, and the carbon storage is only associated to the wooden parts in the building. In this case, the roof trusses are made from wood. So there's quite much difference. And in comparison, you can see that carbon footprint from the passive house that's made from aircrete has 40% higher emissions than the wooden alternative. And in terms of carbon storage, there is a huge carbon storage in the wooden building, but not that much in the aircrete building. And actually, this storage comes only from the wooden parts in this particular building. So it looks rather clear, but the figure is even much more dramatic when we go into the level of building elements. Let's take a look at external walls of a passive house made from two different materials. We have aircrete wall and timber wall. They have exactly the same thermal conductivity, so they can be compared with each other. And while we compare them, we can see that the emissions from this aircrete passive house wall are huge when compared to the timber wall's emissions. So there is no question of which is more environmental. However, this is only one side of the coin. We should also take into account the carbon that's stored in the structures. And then it looks even more beneficial for wood. There is relatively high carbon storage in wooden structures, whereas there is no carbon storage in the aircrete structures. So the lesson is that when we go into building component level, there is a huge difference between construction materials. And this is actually something that should be taken into the criteria of green public procurement. As you know, there is a new procurement directive just approved in the European Parliament, and you are making nationally perhaps a new procurement law in which this should be taken into account. If we take a look at all the buildings in total, we can see that foundations seem to cause most of the emissions, and this is where city planners actually can influence the thing. If you plan the building so that it must be piled and there's a heavy foundation required, then the building causes lots of emissions.
But if we look at the carbon storage, we can conclude that external walls and intermediate floor slabs, they have the biggest potential for storing carbon. So at least they should be made of wood. Okay, let's take a small look at bioenergy and wood construction then. So, sawmills have huge energy potential. When we take 1 cubic meter of wood from the forest, we get roughly half of that is sawn timber, 0.3 cubic meters of chips, 10% sawdust and 10% bark. And if they would be burned, we get much more heat and electricity than we need in the sawmilling process. So we have energy surplus. Let's say the same in a bit more complicated way. Here we have the energy balance of the wooden parts of a building along the full life cycle of the building. We start from the harvesting phase. There is some energy invested, of course, when the harvesters are working in the forest. Then there is debarking and drying of the log, some energy invested, and also in the mill operations we must invest energy. We must invest energy in the further processing and the construction phase, and so forth. But when we burn it finally, if it would be after recycling, if it would be incinerated, we get much, much more energy out from the process than we invested. Beautiful. Then if we take into account all the residues from the process and evaluate their energy balance, it looks even more interesting. In the harvesting phase and in the debarking phase, we can actually burn the residues as bioenergy, and we get lots of energy from that. The same applies for the mill process. We can burn the leftovers in the factory process and get energy. Also, we can burn the leftovers from the construction site, and then we can still burn the deconstructed materials. And now we can see that there is a huge energy surplus in the wooden parts of the building. So this is something that should always be taken into account when wooden buildings are made. So that there is when we support wood construction, we also support sustainable bioenergy production. Is there and what's the cause? Why should we favor bio-based fuels instead of fossil fuels? The reason is rather simple. If we heat a single-family home for a year with this amount of kilowatt hours, these are the emissions that are caused by coal, oil, natural gas, and so forth. And here we have the emissions that are caused by various forms of bioenergy. So it really pays off to utilize bioenergy. Then, finally, we reach normative development and what's going on in that sector. As you know quite well, I assume that there are several initiatives and directives that are directly linked to carbon-efficient construction. Energy Performance of Buildings Directive, then there is Eco-Design Directive, then we have 2 roadmaps. Roadmap to Resource-Efficient Europe and to Low-Carbon Economy. So all of these have goals and proposals that are very interesting from the viewpoint of wooden sector. If we take a look at the Energy Performance of Buildings Directive, we remember that after 2020 we need to build only near zero energy buildings. However, these buildings can be built from very different material combinations, and we cause very different emissions in the construction phase. Wood has answered this particular challenge. Then if we take a look at the Eco-Design Directive, it says that it may be necessary to inform consumers about environmental characteristics and performance of energy-related products, and this also applies to insulation materials. And as we could see from the case study of one passive house designed in 2 alternative methods, wood has a solution for this requirement as well. Then when we go to Resource Efficiency Roadmap, it says that there is significant lock-in to existing ways of using materials, for example in construction, where the introduction of more resource-efficient building elements may require new knowledge by architects and builders. And wood has an answer to this as well, because we can easily give the designers square meter values that if you have
wall type A or wall type B, what are the square meter based emissions that are caused by choosing that material? And this is what we are trying to develop in Finland at the moment. We are trying to give these design values for architects and engineers so that they would know already in the early design phase. Okay, sorry. I'll finish quickly. So, then in low carbon economy, we have noticed that we have 40% lower carbon footprint in the wooden buildings than in comparable concrete buildings, and also we can see that we have energy surplus in the system. And this is a standard that's very important for the wooden sector. It's environmental product declaration standard that gives us clear rules of how to calculate these things for wooden products. So I will hurry on to conclusions. We have an issue. We have a foot that is 10 times bigger than the shoe that we should be wearing. This foot represents the average per capita carbon footprint of European citizens, and this shoe represents the sustainable level of how it should be. So we should somehow force this foot into that shoe. That's very difficult. As we know, construction sector is causing around 40% of all emissions globally, and while we are making decisions of which material we are using in the construction, we either crush the globe's capacity to bear greenhouse gases, or if we act wisely, we can heal the planet and support sustainable development. So I claim that because of the long service life of buildings, they are the best sector for storing atmospheric carbon. So they should be taken into that strategy. And furthermore, it's not enough if we focus only on building zero-energy buildings. We should take into account the carbon emissions that are caused in the production phase of materials. Thirdly, we should take the full spectrum of environmental benefits of wood into account, understanding that while we produce components, we also produce material for secondary products and bioenergy. And last, these wood-based construction materials seem to be very helpful in achieving several policy goals of resource efficiency, eco-design, and so forth. So with these slides, I would like to encourage you to compete with Finns. Try to build higher wooden buildings than we do. So it will be a nice race between countries. Thank you for your attention. Nii, kuna me oleme natuke ajas üle läinud, siis ma luban ühe küsimuse. Kellel on nagu kõige põletavam küsimus? All right, hi. So I'm not sure my question is the most burning one, but I do have a question. If you're looking at the carbon storage in concrete and also the wooden construction, I wanted to know from the economic point of view, how long is the life cycle of each of these types of buildings? I mean, is there a difference? And also, is the cost currently very different between building these two types of constructions? Yeah, thanks. This is a very relevant question. The technical service life of buildings depends on the design, and it's different from the actual realized service life. But technically, both frame materials can be designed so that they have technical service life that's similar. The oldest Scandinavian wooden building is 850 years old. It's in Norway. So wood can reach very long service lives. And then the economy viewpoint, in Sweden, for instance, it's cheaper for construction companies to build high-rise buildings from wood, whereas in Finland it's more expensive for construction companies. And this is mostly based on the subcontracting chains and construction culture. So it's more like market issue than actual issue of the material. Aitäh! Suur tänu esinejale! Ja me liigume siis päevakavaga edasi selliselt, et järgneb kohvipaus ja koos näituse avamisega. Kuidas? We appreciate it a lot, and especially after your injury just 2 days ago, so thanks a lot. And thanks for the night.
Ja nüüd on kõigil võimalik siis vaadata neid arhitektuurseid saavutusi, mida on siis Eesti arhitektid läbi aastate tootnud ja liigume tasapisi näituse avamise poole. Ma loodan, et te saite kõik omavahel piisavalt suhelda ja veidi ennast värskendada. Ja me hakkame tasapisi liikuma üldiselt taustalt natukene konkreetsemate lahendusteni. Ja järgmise ettekandjana esineb meil Mati Huhtamees, kes on Antinen ja Oiva arhitektid büroo esindaja ja ta räägib meile ühest konkreetsest projektist, mille nimi on Wood City Helsingi ja tegemist on siis multifunktsionaalse keskusega, mis on täielikult ehitatud puidust ja puitelementidest ja please, Mati, here is your floor. And I will change the slides. Members of the Parliament, members of the seminar. My name is Matti Huhtamies. I'm from the Antinen and Oiva Architects Office. We are a group of architects working in Helsinki. We started our practice about 5 years ago, and this Wood City is the second major project we are working now at the moment. The first project was the new library building for the Helsinki University. Wood City is an urban wooden quarter in Helsinki in the Jätkäsaari area. It consists of residential buildings, offices and hotels. It's a project we are doing it together with the SRV, one of the major construction companies in Finland, and then Stora Enso, the large wood and paper company. It's based on a winning entry in an architectural competition held in 2012 by Stora Enso and the SRV company. And the aim of the competition was to promote a new way how to use wood in construction, especially how to use wood using cross-laminated timber CLT technology. As we all know, forest industrial sector has been always very important for Finland. It gives a lot of work for people, and we get most part of our incomes have traditionally come from the forest products. Nowadays things are changing. There are new challenges. So far the products we have mainly are known are paper, pulp, timber, mass products, but the competition is hard. Times are changing. The use of paper is definitely going to decline, so the Finnish wood industry has to find new products, new markets, new ways to use wood. And one area where you can definitely find growth is the construction area. Traditionally, wood has been used a lot in small buildings, houses, summer cottages, etc. But in larger buildings, let's say 2-story buildings, so the share of wood is less than 1% now at the moment. And that is something that will change, and there's no reason why the number couldn't be way higher than 1%.
Benefits of using wood, why should you use wood? Of course, there are all these environmental issues that we heard in the previous presentations. It's also a very nice material. It has good acoustics, it looks nice, it feels nice. People like to have wood around them. And it is said that it also improves the atmosphere in a room, filtering air pollution, and that's what I've been told, and it might be true. But still, wood has also some other aspects that make it very interesting for architects and for constructions. First of all, if you use wood right, so it can be cheaper than the conventional way of building using, let's say, concrete prefabricated elements that we use a lot in Finland. It can be 20 to 70% faster to build a building, and in that way you get economical benefits. It's mainly because the good qualities of wood. It's a light material, it's a very precise material, and it gives you possibilities to use in prefabrication in a totally new way that we haven't been able to use by using steel or concrete, for example. By using prefabricated elements of different types, different sizes, let's say volume elements, so we can make it already in the manufacturing plant. And we can make it very precise, we can make it light, and we can make it dry. So when it's already almost finished, and when it comes to the site, you just put it up and it's almost ready. For example, if you use concrete elements, they come from the factory, they are heavy elements, they cannot be used in the same scale and in the same manner as wood, and when they come to the site, so they're still wet from the factory. It takes weeks or even months to get the concrete dry. You have to have the heating on, and when it's dry, only afterwards, so you can start painting or finishing it. With wood, if it's made right, so it's almost ready for the final touches. Cross-laminated timber technology is something that we are trying to use in an extensive way in this building. It's actually a very simple idea. You take boards and you glue them together and make a sheet, and then you take another boards and turn them in the rectangular direction and make a sheet, and then you glue them together, and then you can continue. You can have 2 sheets, 3 sheets, 4 sheets, 5 sheets, depending on the size of the volume and of the loads it has to bear. So, and especially this cross-laminated timber allows you new possibilities to use prefabricated elements and prefabricated element technology in construction in very different ways. For example, in the wood city, we will use cross-laminated sheets in the floors and in the walls, but we have ready-made volume elements like apartments and hotel rooms that come almost ready from the factory, and then they can be just quickly put into the place at the construction sites. And this will ensure a better quality, better control of the final finish, as the structures are not so much exposed to the open weather as in the usual way of building. So here's a diagram how it looks like making the CLT boards. And you can have, this is about the maximum sizes you have to use, and in these dimensions, then we as architects try to work and solve our architectural questions and problems. Here you see
the precision of the elements, so you can make very tight, very precise joints with very small tolerances. You can cut it in the factory in a different ways and forms, and these types of joints. So you cannot make it in concrete. As wood is the best possibility when you want to make high quality, very precise, finely finished elements of different size and on different forms. Some pictures of the volume elements. Here's a factory where they make, I guess, let's say it's a hotel room. It's come with final finishes, all the plumbings, all the electricities, lights, everything can be put into place, and then it's just taken to the site and put on top of each other, and that makes the actual construction process very fast compared with other more traditional ways of building. It can be also used as a final surface. You can treat it in a way that when it comes, so actually you don't need to do nothing for it. So you have all these wooden fine surfaces ready, you just put it into place and that's it. It's all finished. You don't have exposed concrete structures coming from the factory that you have to wait 2 months before they get dry enough that you can paint them, but so it's already finished. And you can, here's a wall element with all the windows in place, and all this is much easier to done in wood than in concrete because it's so much more precise and it's so much lighter and it's dry. It's always dry when it comes to the site. Fire safety is an issue that always comes into mind when we talk about wooden buildings, especially high-rise wooden buildings. We have used wood in buildings in Finland, but usually in 1 or 2 story high buildings, never before in buildings that are 8 stories high like this. The courtyard is done, and actually at the moment our fire regulations forbid wooden hotels that are higher than 2 stories, and now we are going to make a hotel that is in wood and it's 8 stories. So how it's possible? It's possible because we take the fire safety engineering already from the beginning as an integral part of the planning process. We have to convince the authorities that we can build an 8 story high wooden building, which is going to be at least as safe if it would be done in concrete or iron. And it can be done using wood and massive wooden timber elements like the CLT boards. There are some safety issues I would like to point out. I don't go much into detail in this area, but one of the main important issues are that the heavy wood elements like the CLT boards are actually very safe in fire situations. They are very difficult to ignite. They don't start to burn easily. If in case of fire, if they start burning, so they act in a way that the surfaces turn black. That means they carbonizes, and actually the carbonized surface protects the inner structure of the wood. And they were very easy that they tend to extinguish by themselves. So used in the right way, you can make a very safe building using wood. And of course, all the buildings are equipped with fire sprinkler systems, and that's one of the major points concerning the safety. I just want to show this diagram, for instance. This is the act of conduct for the fire engineering when he's planning the fire safety, and here is the diagram which shows when he's evaluating the sprinkler system and the possible problems or faults that might happen in some scenarios. So here are all things that perhaps might go wrong. That's some problems with the water supplies, some problems with the
pumps, some problems with the electricity, and so on. And here are the calculations about how likely or unlikely it's going to be happen according to previous examples and cases. And if, let's say, we have a water supply problem, what happens then? What happens if we have also a pump failure problem? So every detail is taken into account, every detail is solved and answered. So we have a case where everything works fine, and in the worst case, we have a case where nothing works, the sprinklers don't work, and still the building has to be safe. The wood city is going to be built in Jätkäsaari. So here's an area photo of Helsinki. This is the downtown Helsinki, and if you come from Tallinn with the ship Tallinn, so it comes here, and here's where you enter the city. And this is the old harbor area, and this is the Jätkäsaari area, which is under construction now, and it's going to be the new major residential area in Helsinki. Under construction, just minutes away from the center. It's going to be an urban favored, distinctive part of the city center with shop and cafes and sidewalks. Constructions are now going on. It will be completed in the 2020, and for about 16,000 residents and 6,000 jobs. Here we see where the wood city is going to be placed. It's a landmark building. It's going to be a gateway building to the area, and it's well visible from all the main streets, from all the directions when you enter the new area. So immediately you first see the wood city building. So it's going to be a sort of landmark for the whole area. Here's a computer image of the block. So you see it consists actually of 3 parts. There's the office part, the hotel, and then the residences, the apartments in two blocks, and then they surround a courtyard, which is common for all the different buildings. So we call it a hybrid city block, and it's an urban courtyard with strongly links to the site. So it follows the same pattern that we have in the downtown Helsinki with these closed courtyards. But we still wanted to open it so that it's not totally surrounded, closed, but it's, let's say, semi-open courtyard which opens from every building, so you always have a view outside. For most of the buildings, you have a view to the harbor and to the sea. And then it's a very windy place, so we have still the courtyard with the playgrounds for the children to give some shelter against the harsh weather conditions. Here's a model from the competition phase. So again, you see the different blocks. We try to figure out the right forms that we could place all the square meters that should be fit for the site, but still open it up so you always see through the courtyard further onto the city and to the harbor. Floor plan from the first floor. So here's the office and the hotel, and they have a lobby area which is open to both of them. Here we have the apartments and then a parking place here. This is one or two floors upwards, so you see again that offices and hotels and the apartments. Contemporary architecture with a wooden touch. So our aim is to
find something new, create new architecture as we are dealing with new technology, new type of wooden constructions that have not done before in Finland. Not in this manner and not in this scale. So we want the building to be something that is part of our time, that it looks modern. It uses wood. It's a wooden construction, but still it's something new, something fresh. That's what we are aiming. The building next to it is the Norwegian hotel tower, which is going to be built in steel and concrete. Originally it was supposed to be 36 floors high, if I remember right, but it didn't get the permission. It's only 16 floor high, but still that building, let's say, we are not competing with that building, but we want to create something that is equally something amazing, something interesting, and something modern. Although we use traditional old material like wood. It's used as a strong visual element, so you see it from the outside, and you see especially from the inside that it's made of wood. It feels like wood. Perhaps even it smells like wood, but still it's something that is something new, something that has not been done before in this manner. The facades are covered with wooden sheets. That was a question that we thought a lot of in the beginning. It was a challenge for us how to use wood in this place, because it's so near the harbor and it's very wet and windy, and it's open to the sun and to the rain, and actually no finish will last there. If you paint it, no matter how you paint it, it don't last there. So our solution is that we treat the wood. We put the wood without any treatment. It's just thick, good wood, and we place it, and then in time it will take its own color and it will turn gray, and we hope that it will slowly turn into a nice gray, silvery color, and then it can take the weather and it stays there for decades, and then when it's finished, so you can take it off and put the new sheets there. The street level view is also important, and that's where we have these big glass windows, so you can see into the building, and there we have what we call the signature curved roof. So here's a view from the other side of the harbor. So you see the hotel tower, and this our wooden building with these wooden sheets, vertical wooden sheets, and here you see the first floor with the core curved form of the wooden ceiling. Here's another picture. It's a bit more. It's at the street level. Again, you see the idea of how we use wood. So the sheets, that is this picture, they already turned gray, and then they can take the weather for years to come. And you see this is a modern glass structure, but partly we use wood in the construction also. And then we have these, you see inside to the building with the first floor with the curved form, where we really try to push the CLT technology as far as we can, and really see what we can do out of it. So when you enter the building already at the street level, so you see that there's something different inside, that it's a wooden building, and it promotes wood. Hopefully, that's what I claimed, at least, hopefully in the sense that it may wakes interest around the world. Here's a section of the building where we again see the use of wood. So we have the curved wall of the first floor, wooden columns, and then also all the floors are load-bearing flat slabs are made of wood, and then in the inside we also have wooden surfaces, as much as it is possible for us to use according to the fire safety regulations.
So again, a picture of the main entrance at the first floor level. So here we have used the CLT elements, we cut them, we use the computer technology that we nowadays have, so we can make these type of forms that they can also be manufactured directly from our plants. So this type of architecture would have been very, very difficult to realize before, but now with the use of computers we can take an old material like wood and use it in a new way and get something new and something that really people should take a notice when they come into the building. Most of the load-bearing structures are made of wood, floors, beams, columns and facades. And then, as I mentioned earlier, we also use these volume elements in the hotel and in the apartment. So we can make one hotel room already at the manufacturing site and then just take it to the construction site, and same with the apartment. So we can take 2 or 3 volume elements and combine them together, and then we have an apartment which has a much higher standard of finish when it comes to the site compared with concrete elements. So high degree of industrial construction concepts we are working at the modern moment, and still modern efficient layout solutions, so the wood doesn't restrict us anyway when we are making the floor plans for the offices, for instance. Here's a technical section of the office. So here's an office room, and so you see the CLT element, floor slabs here, and underneath they have a fire protection, protective walls. So much of the wood has to be sheltered against the fire, but we still have visible elements there. We have, for example, the beams are untreated, and we have here, for example, we have double beams. Actually, they are twice what is needed for to take the loads, but it's for fire safety. We have double safety in the beams in case of fire. So it's also taken care in the construction. The facades are made of wood, and then they are covered with wooden sheets. A typical floor plan for the office. So it's done in 2 parts, and in the middle of every part, so we have this service block with the elevators and the staircases and the toilets. And then you can divide this area into different size of blocks. You can have 4 small offices with all own entrances, or you can make it to 1 office, or you can take the whole floor and make it 2 offices or 1 office. So we try to make a solution that is as flexible as possible. Here's a picture of what it might look inside the office. So probably the floors are covered with gypsum board or something against the fire, but we still have a lot of wood visibles there. We have the wooden columns. We can use wood in the floors. We can use partly wood in the CLT wood, for example, in the walls, in the windows. So there's a lot of visible wood. Also, most part is perhaps sheltered against the fire, but it still feels like a wooden building, what it actually is. Another building from the office. So we try to have light coming into the building with these big windows, views out to the sea, and use wood again where we can possibly use it. So it's a mixture of visible wood and then wooden structures that are covered behind the fire shelter sheets. The apartment building is done in the same manner. It follows the same themes that we developed for the office.
This was actually a second competition. It was held by the Helsinki City Housing Office. They invited every construction company who just wanted to come to a competition and said that you can join the competition, you just have to gather a group of planners and architects, and then there was a fixed price. It was something under 3,000 euros per square meter, which is fairly low for this area, and they said that you have to make the design, you have to be prepared for build the building for that price. And it turned out to be very difficult because in the end, so we made it together with SRV company. So we were the only entry in the competition. No one else could solve the problem how to make the architecture in this fixed price, which was considered too low. But I think we succeeded very well. That we took a very simple approach. We tried to make efficient blocks that use the same ideas that we already have developed for the office. So it's a new type of house, new type of architecture again, which has came out from the new way of using wood in architecture. Some sections, here you see the wooden sheets in the facades, and behind them we have the balconies. And in the balconies we also use wood, that when you come to the balcony it really feels like a wooden building. And here's a sketch for the hotel, which is actually the third phase of the building projects, and actually the last we are working now. But we try to develop some sort of idea also for that building, as that follows the same ideas that we are using now in the office and in the apartments. This is a bit bad picture, but probably you get the idea of the houses. So we have here an elevator and a staircase and a corridor, and these are the flats, and the measures and the size comes from the CLT element of the size we are possible. How we can use the elements. So they actually give us the basic modules for the apartment buildings. So you can make, I don't know if you can make the whole flat or in the factory, but you can say half of the flat, and you just come and put them up like you would build from Lego blocks and on the sides. Again, something that you couldn't do in concrete, for instance. Here's one of our ideas how it could perhaps look in the staircase, but this is, for instance, it has turned out unfortunately possible because it's a fire escape route, so we cannot use wood in those places in this manner. But it's also about the ideas about the aesthetics and the inner architecture we are trying to use. That we try to use partly these exposed CLT elements as they are, and then use them together with other materials. Picture from the inside again, as in the office, we take the light and the views are very important. We always try to use big windows and open the views to, if possible, open the views to different directions. So you have a look to the balcony here from two directions. And we use wood again, not only in the floors but under the windows and in some parts of the walls. This is a kitchen and a dining area, same principles again. And the balcony. And as I mentioned, we have the sprinkler fire system in the building. That means that we are going to have the sprinklers in the balconies also. That we have, it's everywhere. If you have the sprinkler in a building, it means it's in every room and every place. But that gives us the possibility to use wood in this way and in this type of high-rise building, let's say 8-floor high building as this is.
some last pictures. This is the view here. There could be perhaps be the Tallink boat or perhaps behind that, but you see, perhaps guess where we are now. And this is where our new building is going to be together with the hotel. And the last news that I got actually last week that they are going to start building the office. It's been behind the schedule at the moment, but now they make the decisions that they're going to start building this one and also the apartments. So hopefully the construction starts this year, and after 2 or 3 years, I could actually show some real photos for you how it's going to, what it's going to look like. And one more illustration, so you see again the same idea that we have the open first floor area with the view inside to the first floor lobby with the curved wooden forms, and then this glass wooden stripe modern architecture we have in the facades. Thank you. Kas on kellelgi küsimusi esinejale? Ei soovi keegi midagi küsida? Jah, seal on üks. All right. Thank you very much for a nice presentation, Matti. And my question is that how often it happens in Finland that the customer comes to you and says that he requires wood in the building, in the solution you're doing? Well, for me, it has happened never before, but this is a new type of situation because we have the construction company, especially the timber company, the Stora Enso, behind the projects, and they really want to find new markets for the wood products and make new wood, use wood in construction in a way that has not been done so far. So wood have been used so little in Finland in other buildings than small family houses or summer cottages that the situation is new. But I think the trend is changing. The trend is changing. Thank you. I still want to ask about the fire department. Yeah. How difficult finally was to change the idea, the thinking of ways, because in Estonia also we have same regulation, only maximum 2 floors, and yes. Or some cases of course 3 floors, but the corridor have to be concrete, made it by concrete. How difficult was to change the idea in Finland? It used to be almost impossible to use wood in other buildings than small buildings for years, but it's changing now. But it's actually they are giving more responsibility for the planners, the authorities. They are not saying what we have to do. We have to follow the rules, but what they are saying now that if you come up with a presentation that you can convince us without any doubt that it is safe, so we might allow you, give you but it's up to us to make the work. And for instance, concerning the hotel, that's perhaps the most important, the difficult part, because it's considered perhaps the place where, in case of fire, you have the most risk for human life, because people don't know the building and they're staying overnight there. So we're working at the moment, but we cannot make everything wood. For example, the fire escape staircases, they are made of concrete in every building. It's impossible to make it. So we have to, in some parts we have to use concrete, for instance. But let's say it's something that is under process at the moment in Finland too.
põhimõtteliselt tegelikult neid tehnoloogiaid on erinevad ja nagu siin eelkõneleja ütles ka, et siis tegelikult see tuleohutuse projekt on täiesti eraldi omaette teema ja selle jaoks on olemas spetsialistid ja tegelikult paljud asjad on lahendatavad. Ja Norras on näiteks kõrghoonete puhul selline tehnoloogia, kus 2 paneeli vahel kasutatakse vahtu ja põhimõtteliselt see isoleerib tegelikult need puitpaneelid üksteisest ja see on ka üks võimalus, kuidas tegelikult takistada tule levikut. I just give a few words in addition that everything is possible in this sense, in technological sense, and it's a matter of planning. Kas on veel küsimusi kellelgi või me liigume edasi? Siis soovime tänada esinejat. Nagu me nägime, siis meil põhjanaabrite juures on esimene projekt laual, mis käsitleb siis suhteliselt kõrget hoonet ja ma loodan, et Eestil ja Tallinnal on varsti sellele oma vastus anda ja ühest küljest on see võimalus Puidutootjate Liidu käes pakkuda oma tooteid ka väljaspool Eestit ja teisest küljest on see pall arhitektide ja planeerijate käes, et tegelikult võidelda välja samasugused võimalused ka Eestile, et võiks puitehitiste osakaal oluliselt tõusta. Liigume siis edasi järgmise ettekande juurde ja järgmiseks ettekandjaks on Martin Arula, kes siis on Eesti Metsa- ja Puidutööstuse Liidu juhatuse esimees ja kes valgustaks siis tulevikku, et mida on veel võimalik teha puidutööstuse ettevõtete poolt, et arendada valdkonda nii puidutoodete osas kui siis lahenduste osas. Palun. Tere! Tegelikult üldse sellest ma ei räägi. Et ma tegelikult räägiks üritaks anda sellise lihtsa talupoegliku arusaama majanduse ja meie Eesti majanduse sellisest tänasest olukorrast ja miks me just seal oleme ja kuhu me siis jõuda võiksime. Et see on selline lihtsustatud käsitlus, aga ta haagib kõigi nende teemadega, millest me täna siin rääkinud oleme. Vähemasti lõpuks peaks see pusle kokku minema. Kui ei lähe, siis olge mu vastu kurjad. Et jõukus kõigepealt. Et teate, mul on teinekord piinlik. Ma joon aeg-ajalt veini ja panen 12-eurose veini endale korvi kuskil Selveris või kuskil mujal poes ja ma tajun, et see kassapidaja, kes saab 400 eurot palka kuus, et ta ilmselt ei saa seda endale võimaldada. See toidukorv on veel muus mõttes ka äkki luksuslik ja mulle on see probleemiks. Sest vahepeal on täitsa tunne, et nad võiks sinna kassa kõrvale nende laste toetamise kastide asemel lausa müüjate toetamise kastid panna. Et senikaua, kui meil on inimesi riigis, kes tegelikult ei saa välja tulla otsaga, et senikaua tegelikult me ei saa väga rahul olla. Selge see, et osad inimesed tahavadki vaesed olla, aga tegelikult meie ju tahame, et me oleksime kõik ühteviisi jõukad ja tahaksime, et vähemalt võrdlust naabritega kannataks. Seda tuuakse kogu aeg ette ja öeldaksegi, et aga Soomes on niimoodi, Soomes saab koristaja 2000 ja meil saab 300. Me tahame, et meie lapsed samamoodi selle keskkonna päriksid ja see keskkond oleks majanduslikus mõttes, etnilises mõttes ja ökoloogilises mõttes samasugune. Tegelikult ei taha võõrtööjõudu. Me tahame, et need metsad ja maad oleksid puhtad ja samamoodi olemas ka tulevikus ja et meie majandus oleks vähemasti kindlasti kasvamas.
Aga need teised, kellega me ennast võrdleme, et nendel on niimoodi rahulikult vaadata, see majanduslik heaolu on tegelikult väga pika aja jooksul tekkinud ja ta on baseerunud alati nende maa- ja loodusvarade ja kohalike inimeste töökombinatsioonist. Ütleme selle Rootsi, eks ole, kes on paarsada aastat olnud sõdadest puutumata ja kes siis on mõnesaja aastaga suutnud selle jõukuse seal üles ehitada, eks ta maasest tuli. Tuli kõigepealt maasest metall välja ja metallist said masinad. Masinatel oli vaja, masinatest said edasi nagu peenemad masinad, millel oli natukene elektroonikat ja automaatikat küljest. Ja nii need tööstusharud kasvasid kuni siis telekommunikatsiooni ja muuni välja. Ja nad on jõukad. Ja kindlasti, mis on oluline, miks Rootsil läheb ka täna hästi, on see, et nad ekspordivad, tublisti ekspordivad Saksamaale ja kuhu iganes ja selle raha nad toovad siis ilusasti sisse. Ja neil on selline arusaamine ka, et kui just ei ekspordi, siis vähemasti tarbiks siis oma maist. Et see on ju täpselt see sama, mis eksportimine. Ja see on siis läinud riigi ja kodanike jõukuse kasvatamiseks, kui on demokraatlik läbipaistev ühiskond, siis selline oligarhide teke, kes kumuleerivad endale kogu siis rahvusliku rikkuse maavaradelt, et see on välistatud. Meil on selline ühiskond siin tegelikult olemas, vaba sellistest suurematest korruptiivsetest igadustest tundub. Ja hiljem siis riik hoolitseb selle eest oma maksude ja muude asjadega ja isikud ka, et saaksid investeeritud need asjad omamaiselt, need rahad ja väärtused ja siis äkki tekivad uued ja huvitavad sektorid, mis ise ka lõpuks eksportima hakkavad. See on selline normaalne areng asjadel ja nii on ta jõudnud, nii on ta juhtunud. Meil punkt 1 ei ole kalleid maavarasid, sellest on ka siin täna juttu olnud. Ja ajalooliselt on meie häda on olnud see, et see jõukus, mis siis nende nii-öelda maast ja mullast on vahepeal tehtud, et see on okupatsioonide vaheldumisega, siis siit see kiht kumuleerunud jõukust on ära viidud. Aga loodud on see jõukus ikkagi meie enda inimeste töö ja vaevaga selle sama mulla harimisel nii-öelda. Esimese vabariigi ajal suutsime ikkagi tegelikult päris vahva majandus üles ehitada. Me siin vist isegi julgesime ennast võrrelda enne teist maailmasõda Soomega. Et meie majandus oli kasvus ja oma sisus oli Soome tasemel. Võib-olla oli ka, aga see, et me kannatasime ennast võrrelda nendega, on väga tore. Aga sellest me jäime ilma teises maailmasõjas ja Nõukogude Eesti majandusega oli ka lihtne. Me eksportisime ju, tootsime kõvasti, eksportisime, aga see eksport oli meie sõbraliku liidu sisse ja seal selles liidus siis nii-öelda see omanik otsustas, kus see kasum kumuleerus. Siia seda väga palju ei jäänud. Ja peale taasiseseisvumist on tegelikult selline, kuidas ma nüüd ütlen, selline selge arusaam, kuidas eksportivaid sektoreid nagu aidata, arendada on puudunud. Ma lugesin 2001. aasta Eesti ekspordistrateegia läbi. Ja ma ei hakka seda ette kandma siin, see on kohutavalt irrelevantne, aga see samamoodi praegu kehtib, eks ole, tegelikult riigil nagu eksportimise arendamise osas tegelikult visioon puudub. Et seda ma julgen nagu väita, et selle tõttu on, et kõik need topid, mida avaldatakse täna, vist on ka Äripäeval üks top jälle palga oma, et vaadake, mis on need sektorid, kes siis kõige paremini meil hakkama saavad. Aga iseenesest Robert Kitt enne rääkis sellest majanduse läbilõikest, et ega tegelikult ongi niimoodi, et ega need eksportijaid ei saagi olla nii-öelda töötleva tööstuse inimesi ja põllumajanduse inimesi ei saagi olla 80% nii-öelda elanikkonnast. Tegelikult on neid 20% ja 80% on siis nii-öelda ümberjagamissektorites tööl. Nii see on, et see näide sellest Kambodžast, kus üritati kõik inimesed, kogu intelligents üritati nagu põllu peal tööle panna, lõppes miljonite inimeste surmaga ja muuga midagi, eks ole. Niimoodi majandust ei taha ma ka ümber kujundada kuidagi moodi. Ja kindlasti on see teema selles, et me impordime rohkem kui ekspordime, et tegelikult see on nagu fakt, et me toome rohkem kaupu sisse, kui me välja viime. Ja see puudujääk on selline miljardi lähedal aastas. Ja eurotoetused on meil ka, et ilmselt need ka tegelikult pehmendavad meie arusaama sellest, mis toimub, et niimoodi vaikselt hiilib sinna riigieelarvesse ja meie riiki see 1 miljard aastas sisse, 7 aastat veel,
ja siis suure tõenäosusega mitte. Et ma ei taha olla nagu kuulutaja siin, aga kui nagu tegelikult ka riigieelarvest oleks 1 miljard kadunud ja SKP-st oleks 1 miljard kadunud, siis see on ilmselt on nende 400-euroste palkade juures tundub olevat nagu niisugust katastroofimaiguline. Et Eesti majandus saab tegelikult hästi hakkama, ta on arenemas ja nagu eelmisel pool öeldud, ta on tõesti hästi mitmenäoline, et neid valdkondi, sektorid on palju ja siin tuleb nõustuda, et kui oleks selle proovinud väga ühele kaardile panna nii-öelda, oleks siin on ka ajakirjandus juttu olnud, et jumal tänatud, et seda Eesti Nokiat ei leitud. Muidu meil oleks samamoodi läinud nagu Nokial. Aga mured on ikkagi selles, et inimesed ei tule otsotsaga kokku ja kulud jooksid eest ära ja see on selle demograafilise liikumise peamine põhjus. Inimesed lähevad ikkagi sinna, kus nad raha saavad, et mitte ühegi vaevaga ei suuda ikkagi ilma rahata inimene nagu õnnelik olla, midagi teha ei ole. Et meil on ikkagi madalapalgaliste hõivatute hulk Eestis on väga suur, see on probleem. Ja sellest sotsiaalmajanduslikust ja demograafilisest katastroofist, kui see eurotoetust ka ära võtta, ja majanduses nagu mitte midagi muud ei muutu, eks ole, kui ta nagu ei suurene, siis igal juhul katastroofiga nagu lõpeks. Et ekspordipoliitika võiks ikkagi tegelikult Eestil olla täitsa huvitav. Uus valitsus lõi paar ministeeriumi pooleks ja tegid meile peavalu juurde. Enne käisime MKM-is ühe inimesega rääkimas, nüüd peame käima 2 rääkimas, aga mis seal ikka läheme, üks nendest inimestest on ekspordiminister lausa, et see on tegelikult vahva areng ja täna siin need mõtted, mis kõlasid keskkonnaministri suust, et need olid epohhiloovad jälle, et nii huvitav, kui ta sõna võtab nendel meie üritustel, iga kord ütleb midagi sellist, mis võtab kohe õõnsaks seest, heas mõttes. Aga need sektorid, mis väärtustavad kohalikke tooraineid ja muul viisil toovad raha väljast sisse peaasjad võimalikult palju, võimalikult suure lisandväärtusega, need on tegelikult prioriteetsed sektorid, et nende osas ei olegi vaja nagu midagi pingutada, väga hullusti pingutada, lihtsalt on vaja strateegiat, mismoodi riik neid sektoreid nagu kohtleb ja sellest tuleb nagu ilmselt miljardites eksporditulu juurde. Nüüd on küsimus see, et me peame tagama selle, et need miljardid, mis sisse tuuakse, et need ka siia jäävad. Et see teine pool ongi seesama import, selline masendav import. Vahepeal on tunne, et see on see nõukogude selline relikt jäänuk, et me nagu vanasti olid import teksased ja import asjad, eks ole, et kuidagi nagu tahaks hirmsasti import asju tarbida. Aga see tähendab seda, et me ei jaga seda tulu, mille me oleme raskelt sisse toonud oma inimestega. Ja see tekitab igal juhul seda vaesemat kontingenti seal juurde. Need sektorid, mis siis algupärast jõukust võiksid Eestis tekitada, sellest ka Robert rääkis tegelikult. Ta pani põlevkivi juurde, mina unustasin kuidagi ära selle, palun vabandust, et põlevkivi on ääretult oluline. Et puit ja toit, aga me räägime ka kindlasti turismist, et nii kaua kuni neid inimesi odavama aktsiisi tõttu käivad siia meile külla, las nad siis käivad. Et võiks neid meelitada, et igal juhul me seda, mida on alustatud, ehk siis teenindava sektori temaatika, infotehnoloogia, e-lahendused, inseneeria ja ka juhtimise asjad, et neid me peaksime samamoodi eksportima. Ja siis me peame mõtlema selle peale, kuidas need teenindavad sektorid oleksid alati olemas, kuidas meil oleks haridus ja see tagala, riigi majanduse tagala ongi siis haridus, meditsiin ja sotsiaalhoolekande valitsemine, igapäevapangandus, kaubandus. Aga see järjekord, nendes asjades, kuidas me enda peas nagu paika paneme, võiks olla selline, et me alustame prioritiseerimisega sealt, kust raha tekib ja me lõpetame seal, kus raha välja läheb. Et nii see on.
et peaks siis kaasa aitama, see on ekspordistrateegia kindlasti, aga inimeste suhtumine ka, et kui me nagu eraisikutena ka tegelikult oleme lugupidavamad eksportivate sektorite osas ja ei ütle, et mind see ei puuduta, sellepärast et ma ei ole selles sektoris sees, selles suhtumise muutusest tuleb väga palju, et ma tajun seda, et ka selles majas see muutumine vaikselt leiab aset, see on väga tore. Ja siis, kui need tulud on juba tekkinud ja kumuleerunud, siis saab neid ringi jagada, et ärme teeme seda ennem, kui nad on siia tulnud. Et see on ka eestlaste selline tavaline probleem, et tikkume nagu jagama seda ennem, kui ta tekkinud on. Meie sektorit puudutav teema kindlasti on selline äärmiselt selline suur küsimus on see, et me sellest Eestis tootvast mullapinnast, sellest, mis võiks neid rahvuslikke rikkusi veelgi suurendada, sellest on kasutamata umbes 50%. Sellel teemal arutlemine on väga tundlik. Siin on taga eraomand, 97 000 metsaomanikku ja ilmselt ka teisi maaomanikke, riik on nende seas. Siin taga on meie metsade ökoloogiline kaitse, siin on väga palju küsimusi, aga need küsimused, me oleme julged, et nendest nagu rääkida, et millised on siis ikkagi selle riigi sellised ressursid, mille arvel ta jätkusuutlikult kasvada saaks. Et me tarbime siin igasugu kaupu, et ma üritasin täna osta valget särki, eile Käkaskaela Tallinnasse tulles unustasin riided maha. Olen alati kirunud, et neid supermarketid avatakse kella 8 hommikul, täna ei kirunud. Läksin hea meelega ühte poodi, nime ei ütle, plekist on ta ehitatud muidugi terastalade peal, niisugune kole. Meil on siin saalis on puidutööstureid, kelle tootmishooned on kordades ilusamad kui need jubedad kuudid, kus need õnnetud 400-eurosed inimesed siis töötavad seal. Ja läksin siis särkide osakonda ja mis te arvate, mis seal vastu vaatasin? Poola puulusikad. Et mulle ei antudki võimalust osta Eesti särki. Ja siis ma ostsin ühe Poola puulusika, või siis tähendab, pagan, ma olin nii kuri, ma ei tahtnud vaadata, kus ta tehtud on. 13,95 maksis. Aga seljas mul teda ei ole, näete. Sellepärast, et ta oli niimoodi pakitud, et need käisid olid kortsus, ma ei saanud teda selga panna lihtsalt. Autos vedeleb praegu. Ma ei saanud kuskilt riikida ka ja siis ma sain aru, et ma pean kuidagi niimoodi naljakalt casual olema. Et ma olen ka piirangute seadmise vastu, et me hakkame nagu kuidagi reguleerima mingit moodi riigis, et seda ostame ja seda ei osta. Aga see, mis nagu Eestis kaubandust puudutab, eraisikud tarbivad 9 miljardit eurot aastas, kus on kohutav summa. Ja selle, mida me tarbime, määratleb ära mingisugune selle Blackwoodi valdusfirma nimega ja seal asutsev organisatsioon nimega Sortimendi nõukogu. Nemad otsustasid, et sinna riiulite peale pannakse need Poola puulusikad välja. Et selles mõttes see on nüüd küll koht, kus ma ütlen, et me ei saagi targalt tarbida. Ühes Lõuna-Eesti väikelinnas 2000 inimest elab, 3 poodi on, 5 erinevat sorti on päikesekuivatatud tomateid, 3 erinevat sorti anemaksapasteeti ja nii edasi, nii edasi. Et see on nagu ikka, et see tegelikult, mismoodi nagu sortimendi nõukogu tegelikult sätivad meidele nagu valikuid ette, igal juhul kindlustab selle, et see raha visatakse, see on seal raskelt sisse toonud, see visatakse niimoodi kiiremini minema. Kus on nende inimeste huvid, ma täpselt ei tea, aga ma julgeks neid süüdistada küll. Ma ühe korra olen saanud siin saalis seda ka öelda, et me istume siin toolide peal, mis ei ole kohaliku päritolu. Ma julgesin eelmine kord väita, et see oli Hiina tool, ilmselt on ka Hiina tool, ta on muidugi üks Austria, sest oli äkki Austria tunnustatud kaubamärk, aga keegi on selle otsuse teinud, keegi on selle hanke nagu püsti pannud, et me istuksime välismaise tooli peal, mille lisandväärtust me ei ole saanud nagu jagada oma inimestega, et kui see oleks olnud Eestis tehtud samas hinnas, siis oleks saanud sellest seljatoe õmblemisest oleks keegi raha saanud ja keegi oleks saanud nende jalgade tegemisest ja see oleks olnud hulka tööd. Ja see inimene, kes oleks saanud selle tooli eest raha ja ettevõtja, ta oleks ikka lõpuks poodi läinud ja kui ta seal oleks ka jälle eestimaist kaupa ostnud, et siis on hästi selged päeva lõpus, hakkabki sellele 400 eurosele palgale juurde kerima.
Et need on sellised küsimused, et kui riigil on kümneid ja kümneid gaasi peal töötavaid katlamaju ja meil on täna me olime esimesed pelletitootjad maailmas per inimene. Pellet on oma energeetilise sisalduse poolest gaasiga indekseeritud, hind on gaasiga indekseeritud, ta on üldjuhul on gaasist odavam. Väga lihtne oleks meil tegelikult loobuda selliste rumalate importkaupade tarbimisest, mis meie tegelikult veel energiajulgeolekut ohustavad ja tegelikult ei anna nagu riigi majandusele midagi kaasa. Et ma siis tahtsin nagu öelda, et ekspordime niimoodi mõistlikult asju, mis meil siin omamaiselt kasvavad ja millele oma inimesed oskavad hästi nagu väärtust juurde anda, teevad seda igapäevaselt, arendavad seda ja siis, kui me tarbiksime ka tegelikult sama mõtet silmas pidades, et siis ma nagu päriselt ka näen, mitu miljardit on aastas, et see iga kord, kui meil SKP tõuseb, kui majandusanalüütikud hulluks lähevad, siis on ta 4-5% tõusnud. Ja seda reeglina selline suur tõus siis põhineb sellele, et korra on eksportiv sektor ei ole minema saanud, töötlev tööstus on eksportima saanud, siis on väike langus ja natukese aja pärast tuleb siis see SKP järgmine nii-öelda lainetus, mis põhineb sellele, et eksport oli midagi ees ära teinud, raha oli riiki ära toodud ja nüüd läks jagamiseks, et selles mõttes meil on potentsiaali küll. Et see number võiks olla mitte 2 ja 3 ja 4%, vaid 20% ühel hetkel, aga eks ta tahab, nii nagu te aru saite, tahab nagu riigi ja valitsejate strateegiate muutmist ja tegelikult ilmselt ka meie kõigi tarbimisharjumuste ja strateegiate muutmist. Et kas nüüd sai otsa? Jah, ma räägiks veel muidugi, aga... Ma arvan, et see on sobiv diskussiooni koht, kus tegelikult inimesed saaksid kõik oma arvamused välja öelda. Et kas keegi soovib kommenteerida või lisada midagi? Sest küsida on vist keeruline. Jah. Mina küll küsiks ja siin jutus oli ettevaadet ja muret, aga ma läks siis natukene konkreetsemaks, et mida teie kui Eesti Metsa ja Puidutööstuse Liit nagu kõige rohkem nagu lähiaegadel või aastatel, on ebareaalne, et nüüd me läheme siit uksest välja, et kohe hakkame muutma, eks kindlasti me üritame seda teha või peamegi seda tegema, aga mis on need nagu need teie kitsaskohad, nii nagu avamisel ka Erik ütles, et me panime varba, jätsime ukse vahele, et ega me seda nüüd ära sealt ei võta, eks, et küll me sisse ronime ka ja kui me sees juba oleme, siis me sealt välja ei lähegi, et mis ongi ju tegelikult hea. Aga mis on need, mida te loodaksite nagu riigilt või sellest majast või räägime sellest majast, sest nagu umbmäärasest kui riigist? See esimene paradoks, mis siin ka tegelikult välja tuli nende puidutööstusettevõtete nagu probleeme, kui me liidust räägime. Probleeme lahates oli siis see tooraine kättesaadavuse ja välisnõudluse küsimus. Välisnõudluse küsimusega ei ole meil midagi peale hakata. See on selline asi, mis iga ettevõtjat eraldi puudutab ja mille ta peab ise ära lahendama läbi selle, et ta teeb hea toote, teeb selle efektiivselt ja arendab oma toodet. Aga tooraine kättesaadavus kui selline on siis selline paradokside nii-öelda kammitsais olev temaatika, mida on aastaid aetud, et meil on 97 000 metsaomanikku Eestis, riik on üks nendest ainult. Need metsaomandid on väikesed ja meil on täna selge arusaamine, et sellise aktiivse majandamisega, metsa majandamine tähendab seda, et inimesed käivad sinna metsa teatud konkreetse rutiiniga, teevad seal metsahooldustöid, et see ei ole nagu selline tühipaljas lõppraie, et see on ikkagi midagi, mida teeb 3 põlvkonda järjest, et siis nii-öelda 3. põlvkond saaks päris suur tulu nautida. Et sellega ei tegeleta. Ja see tegelikult tähendabki seda, et meil metsa kasvab nagu nii-öelda suuremas
suuremas plaanis kasvab rohkem peale, kui me raiume, aga meie Metsatööstuse Liiduna ei saa ju minna omanikule ütlema, et tead, et mine nüüd raiuma või me ei saa, nagu omand on Eestis püha ja puutumatu ja see peab niimoodi jääma, jumal tänatud, kui seal midagi muutub, siis ei ole enam selle riigiga tegu. Et viis, kuidas me omanikuni viime selle teadmise, et tal on vara, mille majandamine annab talle pikas perspektiivis 2 korda rohkem tulu, kui ta saaks nii-öelda, kui see majandamata jättes, see teadmine tuleb inimesteni viia. Kahjuks ei saa seda teha ainult üks nii-öelda, kuidas öelda, ärihuvidega, just nagu ärihuvidega, milles meid süüdistatakse kogu aeg nagu liit, et see peab olema midagi, mida ka riik oma kodanikuga siis läbi teatud organisatsioonide nagu räägib. Et see on nagu üks nendest teemadest, aga ma ütlen veel kord, et see omaniku tahe majandada või mitte majandada, et see ei ole seal on umbes 10 komponenti taga, mis tegelikult kõik tahavad lahendamist ja riigiga me tahame saada nii-öelda dialoogi, me tahame saada õigete inimestega rääkima. Õnnetus on selles, meie sektori õnnetus, liidu õnnetus on selles, et meil ennem oli 3 ministrit, keda need teemad, mis nii-öelda seda metsaraie suurust puudutavad, kellega rääkida. Täna juba on 4. Ja te teate, et minister on see, minister on püha ja puutumatu, tähendab, et üks ministeerium, on püha ja puutumatu ja nad ei tee tegelikult omavahel koostööd ja saada neid ühe laua taha nagu keeruline ja lahendada veel küsimusi, kus on ülekate. Me räägime praegu Keskkonnaministeeriumist, Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumist ja Rahandusministeeriumist, kus taga on tegelikult nende eraomanike nagu küsimused. See on üks küsimus ja siis teine küsimus kindlasti on see, mis meile meeldiks, oleks see, ma ütlen teile ausalt, et Eesti Metsatööstuse Liidu ettevõtetel kasum ei suureneks, kui puitu hakatakse nagu meeletult Eestis rohkem kasutama. Ega meil siis ei õnnestu nii-öelda lollitada ja kohapealsed tarbijaid ostma seda puitu kallimalt kui eksportimisel. Me puidu kasutamist propageerime ikkagi täna idealistlikel kaalutlustel, sellepärast, et see keskkond saaks parem. Aga et selle juures on meil igal juhul vaja leida võimalus rääkida riigi kinnisvara aktsiaseltsi ja nendega seotud inimestega, kuidas me saaksime ühiskondlikke hooneid, muid rajatisi, lasteaedu, koole, kuidas me saame ikkagi hangetesse selle sama temaatika, millest täna ühes ettekandes juttu oli, ehk siis nende toodete ja materjalide tegelik keskkonnamõju, kuidas me saaksime need hangetesse sisse kirjutada. See ei oleks selline ülereguleerimine, see on selline mõistlik asi, mis nagu Euroopas nii ehk naa tuleb. Kui meil õnnestuks seda teha, siis me saaksime ka riigi neid vahvaid puittooneid tellima. Need on nagu 2 asja, aga meil tegelikult on veel. Sadam äsja kuulutus välja tuli konkurssi, kus on 4 maja ja nendel on Wood City, mida me saaksime ära teha nõudes meie enda oma tehnoloogilist õiget tarbimist. Arhitektuurilises keskkonnas me oleksime üks täpp maailmas, mis oleks ainulaadne. Me suudaksime panna Eestit kaardi peale väga pikaks ajaks, nii et ainult ühe väikse alaga ja see on kindlasti riigi teha, mitte kodaniku teha, nii et otsused on meie teha. Vist on kõik. Aitäh sulle, Martin, omi lennukaid mõtteid jagamast ja just selline mõelda, ma võin vähemalt kinnitada, et see on kohalik. Tänan korraldama ja mängima. Tänan. Jah, lennukad mõtted maa küljes kinni. Need probleemid on tegelikult tõesti, need on praktiliselt igas sektoris, et ma võin rääkida arhitektide nimel samamoodi, et meil ei ole ministrit, meil ei ole ministeeriumi, me ei tea, kellega me peame rääkima, me peame rääkima vähemalt 4 ministriga või isegi 5 ministriga.
ja ma arvan, et see on tõesti riigikorralduse küsimus, et kuidas tegelikult ikkagi jätta see raha Eestisse, kuidas mitte kulutada asjatult ressurssi naftale või välja makstes ja importides kütuseid. Ja ma arvan, et see on nagu oluline diskussioon, mida kindlasti peaks jätkama ja seda saaksid teha kõik liidud, on see siis Metsa- ja Puidutööstuse Liit või Puitmajatootjate Liit, Arhitektide Liit, kõikvõimalikud sektorid ka koostöös ja ma arvan, et see ongi lähiaegade põhiülesanne. Aga ma annaksin sõna nüüd Riigikogu keskkonnakomisjoni esimees Erki Nool, kes võtaks siis kokku, võib-olla lisab siis omapoolsed kommentaarid ja äkki pakub ka lahendusi. Aitäh. Tegelikult ma ei valmistanud kõnet ette, sellepärast et tavaliselt sellistel seminaridel aeg on alati jääb puudu ja mul ei ole 15-minutilist kõnet, aga ma võib-olla mõne märgusõna ütleks. Erik pööras mind, kiirendas puiduusku Garmisch-Partenkirchenis. Seal ma nägin, kus on teatud Euroopa riigid. Saksamaa, Austria, Šveits oma puidutööstusega. Kanadast olid inimeste esindajad. Me räägime Eestist väga palju IT-st. IT on midagi innovatiivset. Meil on telefonides on äpid ja me saamegi IT-st sellest aru. Garmisch-Partenkirchenis sain mina seda aru, et puidutööstuses on viimase 10 aasta jooksul analoogne revolutsioon toimunud nagu võib-olla telefonimajanduses viimastel aastatel. Neid minu põhihuvi nendele Garmisch-Partenkirchenis seminaridel oli kõrghoonete arhitektuurilised lahendused ja tehnilised lahendused. Ja väga paljud arhitektid ja puidutööstuse esindajad ütlesid, et seda sama asja, mida me praegu presenteerime, me ei olnud võimelised 10 aastat tegema. Puidutööstus on võtnud väga jõulise, innovatiivse, vähemalt selles tööstusharus eestvedaja rolli. Minu hinnangul puit on üks väga universaalne toormaterjali, mida saab töödelda nii, nagu väga paljusid materjali ei saa. Ja see oligi üks põhjus seal Garmisch-Partenkirchenis, et teha ka natukene, hakata lähendama rohkem veel või tulla veel üks osapool juurde Eesti Metsa- ja Puidutööstusele, kes niikuinii seda üritab võimalikult manada, et lähendada erinevaid ministeeriume, erinevaid erialaliite, et me olekski 10 aasta pärast võib-olla sellises kohas, kus me tahaks olema. Et ma alati toon või üritan tuua näidet spordist, et kõigepealt meil peab olema unistus, siis meil peaks olema eesmärk. Ja selleks, et eesmärki täita, peaks tegema treeningplaani. Treeningplaan peaks kindlasti olema ära jagatud etappide kaupa. Ja ma arvan ka puidutööstus ja riik koostöös me peaks nagu tegema. Kindlasti on siin riigi kinnisvara aktsiaselts on üks, mis saaks anda, riik saab anda, riigil on raha. Ja riik saab anda tööstusele väga jõulise impulsi. Võib-olla hüppan uuesti sinna Saksamaale.
riik tellis ühe vaatetorni puidust, 63 meetrit kõrge. Ta oli mäe otsas ja arhitektid rääkisid, ka poliitikud said väga suurt, kuna kohalik omavalitsus tellis selle. Poliitikud said suurt kriitikat, kuna see vaateplatvorm läks maksma 8 miljonit eurot. Aga see puitkonstruktsioonide osa oli üle 3 miljoni eurot, mis jäeti sellele piirkonna puidutöötlejale. Sinna piirkonda jäeti 3 miljonit eurot, pluss innovatsioon. Ja miks ma võib-olla seda tahan välja tuua, see vaateplatvorm koosnes 9 sellisest keerdpostist. Kui nad paigaldasid seda, siis oli üleval, mäe otsas oli 20 meetrit sekundis tuul ja iga posti omavaheline kõikumine, selleks, et need kokku siduda, oli lubatud 3 millimeetrit. See näitab milline tehnoloogiline tase oli välja selle kohalikul firmale, mida kohalik omavalitsus ikkagi toetas kaudselt. Millise innovatiivse metoodika nad olid välja võenud ja loomulikult nad suudavad veelgi paremaid objekte teha. Nii et ma arvan, et riigil on väga suur roll just avalike hoonete tegemisel. Ma loodan, et see kõne jalajälje kohta me siiamaani oleme, või väga tihti me räägime emotsionaalselt, et jalajälg, mida me jätame, ega me täpselt ei tea, mis see betooni ja puidu jalajälje vahe on, ehitussektoris vähemasti. Et see protsess on kindlasti pikk. Ma loodan, et mitte väga vajaline, sellepärast raha me kõik tahame saada. Me peame olema kiired ja edukad ja ma loodan, et see ei jää meil viimaseks seminariks. Ma loodan, et järgmisel aastal me oleme veelgi efektiivsemad, veelgi ettevaatavamate esinejatega. Ma tänan kõiki esinejaid, ma tänan kõiki kuulajaid. Traditsiooniks on saanud see kahjuks, et Riigikogu liikmed Riigikogu saalis, Riigikogu seminaridel väga aktiivsed ei ole. Loodame, et samm-sammult läheme ka seda teed, et ka Riigikogu liikmed hakkavad rohkem erinevatest asjadest huvi tundma ja ka kuulama. Et ühiselt ehitada üles meie nõndanimetatud, kui pateetiliselt võiks öelda, et õnneliku tuleviku. Veel kord tänan kohale tulemast ja teeme tööd edasi. Aitäh! Suur tänu, Erki, sulle, et just see, et just keskkonnakomisjon on puitehituse ja puidukasvatuse teema omaks võtnud, et suur aitäh sulle. Võib-olla lõpetuseks ma tahaks öelda, et tegelikult on ikkagi, kes ei tea, ma tahaks Keskkonnaministeeriumi